Үтүө буолун күндү көрөөччүлэрбит, өрүү буоларын курдук саҥа күн сарсыардатын саха телевидениетин кытта саҥа күн биэриини кытта саҕалааҥ диэн букабаргытын биһиги үөрэ-көтө көрсөбүт сарсыардааҥы биэриибитигэр. Үтүө сайаҕа сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрүү иһитиннэрэр хампаанньатыгар сарсыардааҥы саҥа күн биэриини бүгүн эһигини кытта Роман Алексеев уонна Нюргиана Батуева бииргэ буолуохпут. Үүнэр күҥҥүт үтүөтэ, үөрүү-көтүү аргыстаннын кэлэр кэмҥит кэрэтэ, кэрэ бэлиэ буолуохтун күндү көрөөччүлэрбит, бу кыбаргытыгар чөл чэгиэн туругу, эргэхсийиини, онотон бу хасырдэһиги сырдык эрэ аһынаанан салайтаран уһуктун, олохтон кэрэни, түөнү сырдыгы эрэ күүтүн кэтэһиҥ. Онотон бүгүн 2 чаас устата саҥа күн биэрии буоларын курдук аһаҕас эфиргэ тахсыаҕа, илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин WhatsApp нүөмэрбитигэр тута ыыта олоруҥ. Онотон күн бэҕэһээ бу биһиги инники көлүөнэ кэнчээри ыччаттарбытыгар, бастыҥ спортсмен оҕолорбутугар улахан тэрээһиммит спартакиада саҕаланна. Онон бүгүн саҥа күн биэриигэ дьэ күннүк курдук оҕолорбут күн бэҕэһээ хайдах бу үөрүүлээх дьоро тэрээһини көрсүбүттэрин күрэхтэһии хаамыытын көрүөххүт. Күндү көрөөччүлэрбит, биллэн турар биһиги быһа пиргөллиибит, онон эһигиттэн биһиги сонуннары күүтэбит истэбит, саҥарда саҥардындар муҥурдаммакка, улуускутугар нэһилиэккэтигэр туох тэрээһиннэр буолан аастылар, буолан буолаары тураллар, ону WhatsApp-ытыгар суруйаарыҥ, нүөмэр экраҥҥа көстөр. Онотон билигин өр туппакка биһиги саха иһинээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр сулууспа биһиэхэ Хасырдан уонна күнүһүн күн-дьыл туруга хайдах буоларын суруйан ыытар, ону билигин эһиэхэ ааҕан тиэрдэбит. Күн-дьыл туругун спонсора Уруу ювелирнай фирма. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайт суруйарынан бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга температура 11, күнүһүн сүрбэ 1 буолуоҕа. Илин эҥэргэ температура сарсыарда 12, күнүһүн сүрбэ 2. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 9, күнүһүн 19. Бүлүү бөлөх улуустарыгар температура сарсыарда 8, күнүһүн 16. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 11, күнүһүн 16. Арҕаа улуустарга сарсыарда 8, күнүһүн 19. Халыма Индигир улуустарыгар температура сарсыарда 9, күнүһүн 18. Дьааҥыга сарсыарда 12, күнүһүн 17. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 3, күнүһүн 11 буолара күүтүллэр. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска температура 11 градус сылаас, салгын баттаҕына 746 миллиметргэ тэҥ, күн устата куораппытыгар арҕаа диэкиттэн секундаҕа 3 метр түргэннээх тыаллаах. Күнүһүн бүгүн киин куоракка температура 16, сүрбэ 3 градус сылаас буолара күүтүллэр. Сайыҥҥы саймаархай үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит бүгүн күҥҥэ санаабыт санааҕыт тапсан, табыллан, ылсыбыккыт ыпсан иһэргэр баҕарабыт. Билигин сарсыардааҥҥы республикабыт сүрүн сонуннара. Сахалытынынан тахсар Саха сир информационный биэрии сарсыардааҥы таһаартын саҕалыыр студия Алексей Семенов үлэлиибин өтө сарсыарданан. Быйыл республика үрдүнэн 19 үөрэх кыһата үлэҕэ киирэрэ торумнанар. Ол онтон биирдэстэрэ Дьокуускайга төрдүс нүмердээх коррекционнай оскуолаҕа ананан оҥоһуллар. Саҥа корпус Пирогов аатынан уулусса иккис аадырыгар олунньу ыйтан тутуллан эрэр. Билигин учаастакка Туймаада строй тэрилтэ отуттан тахса киһи үлэлиир. Маҥнайгы этээс түгэҕин бетонун кутан бүтэрэн эрэллэр, салгыы колонналары туруоруохтара. Онтон төрдүс нүөмэрдээх коррекционнай оскуола саҥа корпуһа дьиҥэр бырайыактаммыта быданнаата. Ити эрээри доруобуйатынан хааччахтаах оҕолорго сөп түбэспэтинэн билигин көннөрөн уларытан биэрэллэр. Ол иһин тутуу тардылыннар даҕаны саҥа көннөрүллүбүтүнэн үлэ бара турар. Оскуола үс этээстээх, 160 миэстэлээх буолуоҕа. Пандус оннугар өрө көтөҕөн таара тэриллэри туруоруохтара. Кылаастара быдан үрдүк, элбэх медицинскэй хостордоох, доруобуйаттан хаачыстаах оҕолор оонньууларыгар туспа сирдээх, саалалардаах буолуоҕа. Киирэр өттүттэн хаҕалаан кэҥээн туохтары коридордарын кэтитэ эмиэ 4 метртэн тахха буолар. Уонна онно кылаастарын коридордарын үрдүгэ ыйын барта уларыйыахтаах. Ол иһин ото бу быйыл бу билин тутарбытыгар проега биэхэ разделларынан биэрэн иһэллэр. Онон оттон өлүөбүтүгэр арыйдааны эттэхэ хаттар кистээбэккэ эттэхэ кыратык бааллар проект кэлэринэн онон корректировка барарынан диэн. А так ылынан бу туохпуту проекпытыгар эмиэ барытан ыгалыы Ирдэбилгэ эппиэттэһэр холобура отделочнай материалыттан хаҕалаан эмиэ барыта уларыйыахтаах. Национальнай архыыпка сылга ортотунан үс тыһыынчаттан тахса араас хабааннаах докумуон тэрилтэлэртэн киирэр. Харалар докумуон аата туох туһунан буолара сөпкө сурулуннаҕына үлэһиттэр булан биэрэллэригэр да чэпчэки итиэннэ тэрилтэ историятын үөрэтэргэ, чинчийэргэ табыгастаах. Ол иһин Национальнай архыып тэрилтэ үлэһиттэригэр анаан маастар-кылааһы ыытта манна отуттан тахса тэрилтэттэн төрдөнчө үлэһит кэлэн кытынна, мунаахсыйар боппуруостарын ыйыттылар. Ону сэргэ биэс түһүмэхтэн турар сатабылы сайыннарар тэрээһиҥҥэ кытыннылар. Олох наадалаах мастер-класс дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ, бартыгар бу практически көрдөрөн биэрэллэрэ наһаа наадалаах эбит. Киһи теоретически, конечно, ааҕан көрөҕүт, но практически өттө саамай наадалаах билиҥҥи. Ото бары этаптар барыта син өйдөөтөххүнэ чэпчэки оҕустар, ыарахан туох да улахан суох. Ото сылга билигин бу хаҥа октябрь ыйга туттарааһы сылдьабыт. Комиссия кэлиэхтээх биһиэхэ. Ол урукку сылларбытын уже туттарыахтаахпыт. Онно бэлэмнэнэ сылдьабыт бу. Полярные авиалиния компания Маҕан Өймөкөөн хайысханнан социальнай рейстер оҥоруо. Ыл 410 көтөр аалынан бэсиин 30 күнтэн 32 күнүгэр диэри Олоҥхо ыһыаҕынан сибээстээн анал рейстэр олохтонуохтара. Ону сэргэ ыһыах буолар сиригэр быылы хаптатарга Дьокуускайтан Томторго анал техникалар тиийиэхтэрэ. Бу кэмҥэ Мэҥэ Алдан уонна Кэскил хайысхатынан биэс паром үлэлиэ, ыһыах кыттааччыларын чааһынай дьиэлэргэ уонна социальнай объектэргэ түһэриэхтэрэ. Ону сэргэ палаточный городок баар буолуоҕа. Аһыыр сир эмиэ быһаарылынна, ортотунан биир киһи күҥҥэ тыһыынча көмөҕө солкуобайга аһыа. Бэс ыйын сүүрбэ күнүгэр диэри көмүс күрүө ыһыах ыһыллар сиригэр тутулла турар эбийиэктэри барытын түмүктүөхтэрэ. IT-парка резиденэ Туймаада ыһыаҕын официальнай сайтын оҥорон таһаарда. Манна киирэн ыһыахха туох тэрээһиннэр буолалларын толору билиэххитин сөп. Ону сэргэ Үс Хатыҥҥа диэри ханнык транспордар сылдьалларын туһунан иһитиннэриини киллэрдилэр уонна урукку ыһыахтартан хаартыскалар уктулар. Сайт көмөтө итинэн бүппэт, порталга киирэн палаточнай городокка миэстэ ылыаххытын сөп. Сайт чопчу аадырыһын экраҥҥытыгар көрөҕүт, саҥа портал толору көрүҥүн ыһыах саҕана таһаарыаҕа. Сантабын Туймаада үрүҥ тунах ыһыаҕа бэс ыйын 24 25 күннэригэр ыытыллыа. Онтон бу кэмҥэ Үс Хатыҥҥа баар Свинобоев аатынан ипподрому өрөмүөннүү сылдьаллар, онно анаан аттар сүүрэ сирдэрин тэхсилииллэр, түһүлгэ оҥороллор. Ат сүүрдүүтүн ыытарга быйыл биир мөлүйүөнтэн тахса солкуобай көрүллүбүтэ. Тэрээһин үлэлэртэн ураты тыа хаһаайыстыбатын бэтэрээн үлэһиттэригэр анаан бырааһынньыктааҕы банкет уонна культурнай сынньалаҥ программалар бааллар. Бу чааска тахсар сонуммут итинник тылы салгыы саҥа күн ыытааччыларыгар биэрэбин. Көрсөххө диэри. Үчүгэй түстүүр үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит бүгүн бэс ыйын сэттис күнэ тосхойдо онтон үтүөкэннээх сарсыардаҕа биһиги уһуктаат даҕаны дьэ бу күн сулустарбыт тугу түстүүллэрин сүбэлииллэрин кэтэһэ олорор буолуохтааххыт онон дьэ гороскобу көрүөххэ. Хой, бүгүн дьоҥҥо хаҕыс сыһыаныҥ, судургута суох быһыыҥ-майгыҥ иирсээҥҥэ тиэрдиэн сөп. Быһаарыллан испэт дьыалы-куолу балаһыанньаны өссө сытыырҕатыаҕа. Тохтуу, сынньана түс, барыта сотору ааһыаҕа. Оҕус, бу күн көхтөөх сынньалаҥ күүтэр. Төһө да сылайдаргын, онтон улаханнык дуоһуйуоҥ. Чугас киһигин кытта аһаҕастык кэпсэтэн, тыыҥҥын таһаар. Тиэхиньикэҕэ сэрэхтээх буол. Игирэлэр, дьоҥҥо үтүөҥ уон оччонон улаатан төннүө, олорон хаалбакка үлэлээн-хамнаан ис. Салалтаҥ бэлиэтии көрүөҕэ, балаһыанньаҥ өссө тупсуоҕа. Араак, дьикти көрсүһүү, туһалаах билсиһии күүтэр, үтүө сонуннар баар буолуохтара. Айан-сырыы табыллыыһы. Хахай, диеталыырга, сөптөөх аһылыгы тутуһарга уонна спордунан дьарыктанарга табыгастаах күн. Дьарык үтүө түмүктэри аҕалыаҕа, астыныаҥ, дуоһуйуоҥ. Кыыс, баараҕай былааҥҥын олоххо киллэрэр кыах көстөр. Кыһалҕа судургутук быһаарыллан, баҕарбытыҥ баар буолуо. Төрөппүттэргин үөрдэр гына соһуччу үөрүүлээх түгэни бэлэмнээ. Ыйааһын. Олус түбүгүрэн, харбыалаһан уйулҕаҥ күүрүө. Сүрүн сүрүнүгэр эрэ күүскүн уур. Хаачыстыбаҕа тардыс, оччоҕуна үтүө уларыйыы күүттэриэ суоҕа. Скорпион. Үлэҥ таһаарыылаах буолсу. Эбии дохуоттанары толкуйданарга табыгастаах кэм. Чөл олоҕу тутус, тото-хана утуйарга кыһан. Охчут, дьону кытта элбэхтик алтыһыы, санаа тастыһыы эйиэхэ эргиччи туһалаах буолуоҕа. Үлэ да бэртээхэй. Саҕалаабытыҥ үтүө түмүктээх буоларыгар эрэн. Чубуку, сулустар бүгүн эн диэкилэр. Үп-харчы чааһыгар толкуйдаан дьаһан, холкутуйан салгыҥҥа элбэхтик сырыт. Күрүлгэн, күнүҥ соччото суох саҕаланнаҕына санааҕын түһэримэ. Киэһэлик иэйии кириэҕэ. Харчыгын кимиэхэ да иэс биэримэ, арааһы атыылаһыма. Балыктар, ыра санаа былаан барыта олоххо киирэн иһиэҕэ. Бүгүн ханна эрэ айаннаа, дьону кытта алтыс, доҕотторгун кытта көрүс. Сырдык санаанан салайтаран бүгүҥҥү үмүт үтүө сарсыарданы бииргэ үөрэ-көтө көрсүөххэ. Уоннаттан билигин салгыы анаан-минээн бэлэмнээбит тэттик сонуннарбытын болҕойуохха. Оҕустаах Охнооһой олоҥхолоох айана бырайыак айанын саҕалаата. Бу туһунан сонуну кэпсиибит. Норуот тылынан уус-уран чыпчаал айымньытын олоҥхону киэҥ араҥаҕа тарҕатар, өбүгэ үгэһин кэнчээри ыччакка билиһиннэрэр сыаллаах Дмитрий Михайлович Говоров олоҥхоһут Дмитрий төрөөбүтэ 175 сылынан Хоро нэһилиэгин олохтооҕо олоҥхону толорооччу Афанасий Бурцев Бөскөй Бөҕө Оҕустаах Охонооһой олоҥхоҕо хайана бырайыгынан алгыстаах айаҥҥа турунна. Афанасий Петрович Уус Алдан улууһун аҕыс бөһүөлэгэр сылдьан норуот тылынан уус-уран айымньытын, култуурунай нэһилиэстибэтин билиһиннэриэ, баай уопутун кэнчээри ыччакка тиэрдиэ. Ол курдук Хомустаах, Тумул, Саһылыкаан, Сыырдаах, Окоемовка, Уус Күөлэ уонна Бэйдиҥэ нэһилиэктэригэр кини таарыйан бу бырайыгынан сылдьыаҕа. Арассыыйаҕа смешарик ойулук дьоруойдардаах монеталар баар буоллулар. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит эһиги бу монеталар эмиэ көрсүөххүтүн сөп көрүөххүтүн сөп. Россия баана маннык монеталары оҕо күнүгэр уонна отечественная анимация төрүттэммитэ сүрбэ сылыгар анаан-минээн таһаарда. Крош уонна ежик дьоруойдара хебескэй мультипликация сериятыгар хапсаллар. Үс соккуобайдаах уонна хүрбэ биэс солкуобайдаах скейтбордаах крош уонна ежик ойуулаах харчыннан Россияҕа туттуохпутун, төлөһүөхпүтүн сөп. Онон дьэ бу харчылары монеталары эһиги оттон булуоххутун эмиэ сөп. Бэс ыйыгар үктэнэн турабыт. Бэт отурунан оттон туймаады ыһыаҕа өрүү буоларын курдук үс хатыҥ ытык түһүлгэтигэр сиригэр-уотугар буолуоҕа. Маныаха Дьокуускай куорат олохтоохторугар IT Польза диэн тэрилтэ үрүҥ тыһы ыһыаҕы көрсө сайт үлэтин саҕалаата. Сайт нөҥүө эрдэтинэ палаакканнан түһэр түһүлгэҕэ сөбүлээбит миэстэҕин уурдарыаххытын сөп. Ону тэҥэ ыһыах араас хабааннаах программатын уопсастыбаннай транспорт сырыытын сиһилии билсиэххэ сөп. Урукку кэм хаарыскаларын архыыптары көрүөххүтүн сөп, кэтиһилээх маанылаах ыһыахпытын үөрэ-көтө көрсүөххэ IT Польза сайтыгар киирэн балааккаҕатын уурдарын, программаны көрүн, онтон да туһалааҕы көрүөххүтүн билиэххитин сөп. Тэттик сонуннарбытын манан түмүктүүбүт. Күндү көрөөччүлэрбит үтүө тыллары тулаҕытыгар бүгүҥҥү биһиги биэриибитигэр эһиги туу көрүөххэ тестиэххэ бэрт кыратык интэриэс тардаары эһиэхэ биэриибит ис тутулун ырдатыахпытын үллэстиэхпитин баҕарабыт. Ол курдук бэрт соторунан биһиэхэ бу Дьокуускайдааҕы медицина киэллиһин бастыҥ устудьуонун студия көрсүөхпүт тэрийээччилэр уонна бу тус бу номинация конкурс кыайыылааҕа биһиэхэ кэлэн кэпсиэҕэ ырдатыаҕа. Сайыммыт саҕаланна, онон оҕолорго билигин араас лааҕыр арааһа дэлэгэйэ үлэлиир хамсыыр. Онуоха бу бизнес лааҕырын туһунан бүгүн биһиги студиябытыгар кэлэн кэпсиэхтэрэ, сырдатыахтара. Туох оҕолор сайынын оскуолаҕа каникулга баран сынньанар буоллахтарына, улахан дьон биллэн турар үлэлэригэр сайыҥҥы кэмҥэ үгүстэрэ уоппуска ылаллар. Маныаха бүгүн биһиэхэ сэрдэтээҕи Тихон Дарбиндотов юрист сүбэтэ диэн кэрчигэр кини уоппускаҕа барарга айан төлөбүрэ диэн тиэмэҕэ кэлэн санаа үллэстиэҕэ, сүбэлэрэ малара биэриэҕэ. Онон биэриэбит бу курдук ис хоһоонноох буолар. Онно тэппиппитин курдук билигин бу күннэргэ буола турар спортивнай оонньуулар көрүҥнэринэн корреспонденттэр күннээҕи бу күн бэҕэһээҥҥи күннүгү бүгүн бэлэмнээн таһаараллар. Онон дьэ биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн күндү көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Онтон быйылгы дьылга хойутаан тоҥ буору тобулан тахсар ньургуһун сибэкки күн бүгүн даҕаны хойукка диэри үүннэ. Билигин даҕаны хойутаан тахсыбыттар тэтэрэн тураллар. Манан диэн эттэххэ быйыл уонна элбэх курдук ол туһунан умсугутуулаах сюжетынан Тускулаана Горохова, Кабельянова сюжетын көрүөххэ. Хонуга көр ньургуһун, куйаар ситимин арыйа баттаа ньургуһун, бэл диэтэр кыргыттар тыҥырахтарыгар кытта ньургуһун. Быйыл ньургуһун сир аайы хойуутук үүммүтүн бэлиэтии көрдүм. Хара буору тобулан тахсар күндү сибэккибит барыбытыгар кэрэни саҕар. Ол кэрэни хатаары маннык түгэн кытта булааччы. Кырдьаҕастан эдэрдиин барыта уһуллаһан көрүү бу. Ынырык. Үс камераннар. Дьокуускайтан Сунтаарга айаннаан иһэн күөх Ньурбаҕа дьикти сири бэйэбэр арыйдым. Аар хатыҥ лаглайа үүммүт ньурбалар сүгүрүйэр ытык сирдэригэр хара саарыл ньургуһун сыһыыта баар эбит. Ньурба Березовка диэн иһигэр кэлэн турабыт. Манна ытык кырдьаҕас историк учуутал Николай Николаевич Мартынов аар хатыҥын аттыгар ньургуһуннаах кырдалга кэлэн турабыт. Бу ньургуһун биһиэхэ Ньурба сиригэр сылын аайы олус хойутук үүнэр. Он манна дьоннор кэлэннэр элбэх киһи кэлэн сынньанан, ньургун кэрэтин кэрэхсээн, хаартыскаҕа түһэн бараллар. Оҕо күлүүтэ, дьахтар үөрүүтэ, эр киһи хараҕын манньыйыыта бу кэрэ хонууга курдаттыы таттара. Маннык элбэх ньургуһуннаах сири бастакытын көрөбүн. Бу хассарда иэним кэллэ куораттан. Ону көрсө киирдим, уонна бу аймахтарбын кытта бу ким диэн этэй Березовка, Березовкаҕа ньургуһуну көрө кэллим. Ой, бачча элбэх ньургуһуну хаанды көрө иликпин. Впервые в жизни көрдүм. Күндэ да би аман элбэх ньургуһуну үммэтэ. Онон наһаа өһөхтүм, үчүгэйин эчи. Ньургуһуннаах кырдалга ырыа чугдаарар. Кэрэ мааны далбардар аргыый, наллаан, хаама сылдьан ыллаан айылҕаны үөрдэллэр. Бу Куочай далбар хотуттар ансаамбыл кус этин амсайаары, ырыа ыллаан киинэҕэ хатанаары дьаһарбайа сылдьалларыгар түбэстим. Бу миин кытта бииргэ Ньургуһун үтүө мааны бу аар хатыҥмыт таһыгар Ньургуһун һылаай үүнэр бу иһиргэ биһи кэлэммит хаартыскаҕа түһэ ырыа ыллыы Куочай далбар хотуттара диэн түмсүүбүн аҕаллым. Антон күн бээһэ буолан эмиэ кэлэммит эйээрэ дьахталлар ансаамбылларын эмиэ тэрийэбин. Кинилэри кытта кэлэммит эмиэ бу үтүө мааны күҥҥэ бэһэ кэлэммит эмиэ хаартыскаҕа түһэн ыллаан туойан барбыппыт. Онтон бүгүн бу Куочай далбар түмсүүм уопсайынан тэриллибитэ алтыс сыла буолла. Аха, алтыс сыл тухары бу Куочай далбар хотуттарын түмэммин ырыа тугу сатыырбын бартын кинилэргэ тиэрдэн, ыллыыбыт даҕаны, үҥкүүлүүбүт даҕаны, тугу сатыырбытын барытын туохтуубут диэххэ айылҕаны кытта тэҥҥэ алтыһан, бу үтүө-мааны күҥҥэ тиийэн кэллибит. Быйылгы Ньургуһун күнүгэр ньурбалар айар-суруйар дьоҕурдаахтарын айымньыларын түмэ тардан кинигэ таһаарбыттар. Ньургуһун күнүн көрсө олоҕу сүрэҕи дьолунан толорор Ньургуһун сибэкки диэн ааттаан кинигэ таһаардыбыт. Бу кинигэбитигэр буоллаҕына хамсык кэмигэр куйаар симиттимин нөҥүө үлэлии олорон оҥоһуллубут видеолар, күрэх быһыытынан оҕолор Ньургуһун туһунан суруйбут остуоруйалара уонна Ньурба уоттара түмсүүбүт айар куттаахтара суруйбут хоһоонноро киирдилэр. Салгыы Сунтаарбар киириибэр суол кытыытыгар үүнэн турар хара саарыл ньургуһуннар угуйаллар, ураты кэрэ өҥнөөх кэрэлэринэн манньыталлар. Мин бу дойдум ньургуһунун көрбөтөҕүм олус ыраатта. Бэйэм билигин бу Аммаҕа үлэлии-хамныы сылдьабын. Ол курдук бу Амма өттүгэр, Дьокуускай куорат өттүгэр ньургуһуннар араҕас өҥнөөх эбит буоллахтарынан, биһиэхэ Сунтаарга ньургуһуннар фиолетовай өҥнөөхтөр. Ол иһин миэхэ кинилэр олус чугастар, кэрэлэр, уратылар. Ньургуһуннар тыллаллар, мин хонубун толороллор. Ньургуһуннар, сибэккилэр, сибэккилэр. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан, Ньурбаттан Тускулана Горохова, Кабельянова. Күөх Ньурбаттан итии истиҥ! Аһылыккыт минньигэс буоллун. Тыа ыала билигин бэйэлэрин ынахтарын үүтүнэн, итии чэйдэринэн, үүттэнэн, күөрчэхтэрин ытынан аһыыларар буоллахтарына, куорат дьоно эһиги үрүҥ астары Киров уулусса 12-1 аадырыһыгар баар Малый базар олохтоох ас-үөл павильоннарыттан атыылаһыаххытын сөп. Чурапчы, Таатта, Уус Алдан күөх хонуутугар мэчийбит хороҕор муостаахтан кэлбит үүтүн сүөгэйин, арыытын сууратын, иэдьигэйин, көбүөрлэх лэппиэскэтин, быырпах итиэннэ уулаах отон барыанньатын биир сиртэн, Малый базартан атыылаһыаххытын сөп. Тоһоҕолоон этэбит Чурапчы, Таатта, Тууйума уонна Томтор кооперативтарын астара оҥорон таһарааччы бэйэтин сыанатынан атыыланар. Холобура бу Чурапчы чөчөгөй 2 солкуобай, Уус Алдан суурата 15 солкуобай. Тыа сирин аһа-үөлэ кэлии астааҕар иҥэмтэлээх уонна туһалаах, ахтылҕаннаах. Адрестарын икки гиискэ чопчу көрүөххүтүн сөп, Киров улууса 12 дробь биирэ, Малый базар, хаачыстыба уонна удамыр сыана мэктиэтэ. Өссө төгүл үтүө хасыарданан күндү көрөөччүлэрбит, хасыардааҕыт минньигэс буоллун, тотоойутук аһааҥ уонна чэгиэн чэбдик туруктаах сылдьаргытыгар баҕарабыт. Онтон Дьокуускайдааҕы медицинскэй колледжка сылын ахсын бастыҥ выпускниктарга аналлаах сыл бастыҥ устудьуона диэн күрэҕи Хүрбэ биирис төгүл ыыталлар. Бу туһунан биһиги ыалдьыттарбыт билин кэпсиэхтэрэ. Ол курдук биһиэхэ бүгүн кэлэн киирэн олордулар. Дьокуускайдааҕы медицина киэллиһин үөрэхтээһин салаатыгар директоры солбуйааччы Анна Саргылановна Стручкова, 2023 сыл бастыҥ устудьуона күрэс кыайыылааҕа, выпускнига Лена Колодезникова. Үтүө сырдана. Үтүө сырданан. Бу хүрбэ биирис төгүлүн намно ыытыллар диэтибит бу күрэх. Оннотон бу үс сыл устата устудьуон оттон бэйэтин дьэ үлэтин, хамнаһын, үөрэҕин көрдөрөр буолла. Уонна дьэ бу күрэх ыытыллар дьэ. Бу күрэх ыытыллар. Хаһыс да төгүл буолар. Ментин ыытабыт. Үөрэҕи бүтэрэн эрэр оҕолорго выпускниктарбытыгар кинилэр буоллаҕына туох үчүгэйдэрин көрдөрөллөр, биһиэхэ элбэх халааҕа кытталлар. Үөрэх эрэ буолбакка, биһиги студеннарбыт волонтерство диэҥҥэ ынырыктык дьарыктаналлар, милосердие диэҥҥэ безвозмездно онно-манна мероприятияҕа элбэхтик кыттаннар, бэйэлэрин көрдөрөллөр. Куорат мероприятиятыгар, республика киинигэр араас хачылга барытыгар кыттан ааһаллар. Биһи студеннарбыт биллэллэр. Кинилэр онно манна сылдьалларынан, активнай олохторунан, спортивнай да өттүтүнэн, үҥкүү даҕаны, ырыа даҕаны өттүтүнэн кыттаннар биһиэхэ бу побеждает сильнейший диибит. Олус үчүгэй. Лена бэйэн тускунан карате кэпсэрхантан төрүттээххиний, туох ханнык бу ордук медицина кэлиһигэр халаатыгар үөрэнэн түмүктээтэ? Мин бэйэм намтан дьабын, нам бэйэтиттэн сестри дьабытыр үөрэнэ дьабын. Бу бүтэрээри дьабын. Бу күрэх күн баҕаһа бу ыытылынна дьэ. Аха, бэһэ буолбут. Уопсай хас кыттааччы кытынна, төһө долгуйдун ханнык түһүмэхтэр баалларый? Уопсайынан 19 оҕоттон аҕыс оҕо финалга таххыыта. Ол аҕыс оҕо быыгар мин баар этим. Аны уопсайынан икки түмээх баар этэ. Быстык этап, иккис этап диэн. Отто бу холобура түһүмэхтэригэр тохтоотох кэннэ бу медицина колледжа булан баҕар онно сыһыаннаах эмиэ туора конкурстардаҕа буолуо эрэйдэххэ да? Баара эбэһээтиннэ. Бастакы этаптарыгар туох очнай курдук буолар, үөрэхтэрин көрөбүт, портфолиоларын көрөбүт, резюме көрөбүт, онтон онно-манна кыттыыларын көрөммүт иккис этапка туохха кэлэллэр, очно кэлэннэр, онно медицина да өттүн көрдөрөллөр, бэйэлэрин талааннарын да көрдөрөллөр, проект да көрдөрөллөр. Бу быйыл конкурспутугар бес этаптаах медиа диэн станциялара аастылар. Ол онно араас өттүтүнэн бар. Волонтерство медиктер өттүлэринэн волонтеры Победы, эко-волонтеры киирдилэр, туохтар реанимация өттүтүнэн көрдөрдүлэр, оҕолор кыттаннар перевязканы да көрдөрдүлэр. Онон конкурс улаханнык ааһан туран бары этаптарга барыларыгар кыттаннар, баалыланнар туохха хитиһэллэр. Дьотун Лена кыйыгар төһө эрэллээх тигини оннотун эргиччи бу үс сыл устата эн үөрэҕин түмүгүнэн ди бу олохтоох көхтөөхтүк кыттаҥы диэн барыта даҕан оруоллаах буллаа ди. Ордук туох эйиэхэ кыйыга бу сүрүн оруолу оонньоото диэн Мен олох проектпын үчүгэй оҥорбутум дьаһаныыбын, онно талааммын үчүгэйдик көтөрбүтүм дьаһаныыбын. Ол талааммар үҥкүлээбитим. Проегын туһунан кэпсээтэххэ. Проегым туһунан Надежда Прокофьевна туһунан кэпсээбитим. Кини Россияҕа бастыҥ быраас чүөчэ этэ. Ол кини туһунан кэпсээбитим. Бу конкурс сүрбэ биирис төгүлүн ыытыллар диэтибитти. Ол оттон бэйэтин үчүгэйдик көрдөрөр буоллаҕа дии. Уонна бу маннык конкурс арааһа үөрэх кыһаларыгар суоҕа буолуо да, оннук выпускниктарга на маннык эдэр бастыҥ студент Уонна бу хайын чопчу холобура ыытыллар. Кылаайат выпускниктар билэллэр оннук буоларын. Уонна туох Хас группа иһин биир үчүгэй оҕолор мэлдьин бааллар. Мэлдьин кыттыылаахтар, хитириилэрэ элбэхтэр. Ол онно бэйэ-бэйэлэригэр быһаараннар, группа быһааран бу оҕону туруорабыт диэн этэллэр. Ол онтон де быһаараннар, кинилэр группа оҕото хара кыыс буолбакка, кыттыһааччы буолбакка бары көмөлөһөллөр. Онон көмөлөһөннөр бары бииргэ бу үлэ таһаараннар түмүгэ көстөр буоллаҕа дии. Бу оҕо биһитини представляет диэн. Эйигин Лена таллахтара жолаата да? Табыттара. Онен хөбөлөстү. Хөбөлөһөн. Хөбөлөһөн тиген олорон булла. Отон группаң диэбиккерле те лечебное дело диэн салаға үйренебин диэтин. Төһөл бах болон бу быйылгы жылга бүтерен эрагати. Сестринскайга үйренебин. Сестра жабатыгар, аха. Онтон қас болон бүтерен эрагати группа. Хүрбе беспит группа бутыгар. Сөп. Оҕолор төһө көмөлөстүлэр, олобурай. Аа, көмөлөһөн группа поддержки диэн бар этэ. Плакаты начахайдаатка уруйдаабыт айытлер. Түгенен туһанан макталгын тиэрдиэххин сөп. Бүтүн оҕолорун учуталларын көрөлөр булуктарын. Макталбын тиэрдиэхпин баҕарабын дьүөгэлэрбэр, бииргэ олорор подругалар бар, онно куратор бар Сарглана Марковна кини олох үчүгэйдик көмөлөспүтэ. Оту бу сыллата ыытыллар күрэххэ дьүүллүүр сүбэ эмиэ кини быһаарыытынан бу маннык ыйлаахтары хас сылын ахсын сүүмэрдиир буоллаххат. Биһигэ оҕолору буоллаҕына тугу тугу туохтууллара бара өттүттэн көрдөрбүтүнэн көрөбүт буоллаҕа дибатта. Уонна көмө диэн буоллаҕына туохтар педагог организатордарбыт көмөлөһөллөр, тэҥҥэ үкүү бэлэмнээбиттэрэ, бары туохтар кыттыылаахтар. Хөп, мактанабыт бүгүн кэлэн бу тирээһиҥҥэ туһунан кэпсээбиккитигэр Лена кыйыгынан аҕарды, онуттан алгы даҕаны бу курдук кыйы хотуу үктэллээх кыдьаргар баҕарабыт. Билигин салгы биһиги тохтуулга барабыт. Сонун салгыыбын. Дьокуускайга социальнай үлэһит нэдиэлэтэ ыытылла турар. Киэҥ далааһыннаах тэрээһин Россиятааҕы социальнай сулууспа тэриллибитэ 105, республикаҕа үлэ сылыгар ананар. Киин куоракка бу салаа үлэһиттэрэ хас да күннээх сайдыы эркээйитин түстүүр көрсүһүүгэ муһуннулар. Нэдиэлэ устата кинилэргэ араас хайысхалаах ырытыһар, дьүүллэһэр былаһаакка үлэлиэҕэ, онтон бэҕэһээ республикаҕа үлэлиир социальнай харысха салайааччылара үлэ кварталыгар муһуннулар. Кинилэр Москваттан кэлбит эксперттэр сүбэлэрин амаларын иһиттилэр, үлэни тэрийиигэ саҥа көрүүлэри билистилэр. Бүгүн үлэ министерствота социальнай контракка түһэрсиигэ коллегията буолуоҕа. Бүгүҥҥү тэрээһин бу стратегическай сессия диэн буолар, оттон аныгы үйэ ирдэбилинэн өй-санаа хомуллан, опыттаах дьоннор онуга үлэлииһитэ социальнай үлэһиттэр салайааччылар мунньустаммыт, биһиги министерство биһилэбит хамнаспыт саҥа сүүрээнин, саҥа моделин оҥорон таһаарыахтаахпыт диэн бүгүн мустан турабыт. Биһи государство социальнай хайысхалаах государство, онон социальнай өҥөлө, социальнай хааччыйыы, социальнай көмүскэл биһи государстволар бастакы сүрүн боппуруоһунан турар. Мирнэйгэ ааспыт сылга быстах хомуурга ыҥырыллыбыт байыастарга уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр көмөнү оҥорорго туһуламмыт штаб тэриллибитэ. Ол курдук волонтердар күннэтэ байыаннай дьайыы буола турар сирдэригэр сылдьар дьоҥҥо араас хабааннаах көмөнү оҥорорго үлэлэһэллэр. Аны туран, баҕа өттүнэн байыаннай дьайыы буола турар сиригэр-уотугар барааччылар ахсааннара элбээн, бу дьоҥҥо бастакы туттуллар наадалаах малынан-салынан хааччыйыыны күүһүртүлэр. Аннараа сылдьыбыт уолаттар кэпсээннэриттэн хомуллубут набору, именно хаамай туттар хээкэйдэрин бардын бэлэмнээммит спальный мешок, улахан үс сүрбэ килоҕа диэри уйар рюкзак, кыккара рюкзак, фляжка, били котелок буһар котелоктара, инник туохтары бардын бэлэмнээммит термоноски, футболка, били ардах түстэҕинэ плащ, инник моменнары бардын хайаамы хомуйан үчүгэй баай набор оҥороммут уолаттар кэлэннэр көрөллөр, онно көрөн бараннар кырдьык үчүгэй баай набору бэлэмнээбиккит бу маны атлаһаары сылдьыбыппыт диэннэр махтаналлар. Кремль аттыгар оһуохай эттилэр. Москваҕа бүгүннэргэ Кыһыл болуоссакка кинигэ фестивала түмүктэннэ. Барыта араас регионнартан 400 кинигэ кыһата тиийэн бэйэтин продукциятын билиһиннэрэр. Манна Саха сириттэн хайыы үйэ тохсус төгүлүн кытталлар. Бу сырыыга айар кинигэ кыһата Великие победы России диэн саҥа иллюстрированнай хомуурунньугун сүрэхтээтэ. Историяны кэрэһэлиир кинигэҕэ 15 улуу киирсиилэр тустарынан тиһилиннэ. Биллэн турар, манна Саха сирин буойуттара Наполеону кытта Аҕа дойду сэриитигэр кыттыыны ылбыттара сурулунна. Тэрээһин кэмигэр айар кыһа регионнар ортолоругар бастыҥ кинигэни таһаарыынан дипломунан уонна Образ Родины диэн номинацияны ситистэ. Онтон түмүккэ саха норуотун оһуохайын этэннэр үгүс сэҥээрини ыллылар. Бу выставка үрдээх үчүгэй традициялардаах, үгэстэрдээх, биһиги манна үрдээх элбэх бэйэбит ааҕааччылардаахпыт, кэлэн мэлдьи сылдьар атыылаһаччылардаахпыт. Онон үрдээҕин астынан киэн туттан туран манна хакабыт сирин билиһиннэрэбит, көрдөрөбүт, бэйэбит кинигэлэрбитинэн, бэйэбит литературабытынан манна Саха сирин культуратын, литературатын интэриэһиргээччилэр элбэхтэриттэн сүрдээҕин астынабыт. Сарсыардааҥы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын эфиргэ. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, үтүө тыллары тулаҕатыгар биэриибит тэтимин ыһыктыбакка иннин хоту хардыылаан иһэр сэргээн сэҥээрэ көрүҥ ыраатамаҥ тэйимэн диэн ыҥырабыт. Ил Дархан Айсен Сергеевич Николаев көҕүлээһининэн оскуола үөрэнээччилэрин икки ардыларыгар «Спортивные якутяне» диэн бу оҕо спартакиадата быйыл сөргүтүллэн күн бэҕэһээ үөрүүлээх арыллыыта буолла. Саха телеметигэр быһа эфиргэ көрбүт буолуохтааххыт. Үөрэнээччилэр Үөрэнээччилэр спорт сүрбэ сэттэ көрүҥүттэн саҕалаан түмүктүүр түһүмэххэ тоҕус көрүҥҥэ күөн көрсүөхтэрэ. Бу эһиил ыытыллыахтаах аан дойдутааҕы Азия оонньууларыгар күрэххэ бэлэмнэнии быһыытынан буоларын үөрэх миниистирэ Ирина Павловна Любимова бэлиэтээтэ. Оонньуу уотун ылар алгыс сиэрэ-туома хамаанда хапытааннара кыттыылаах Арчы дьиэтигэр ыытылынна. Көҥүл тустууга республиканскай уонна бүтүн Россиятааҕы турнирдар хас эмэ төгүллээх чөмпүйүөнэ уонна призера, Уһук Илин федеральнай уокурук первенствотын боруонса мэтээл хаһаайыныгар Иван Кондуков аатынан Бүлүүтээҕи гимназия ахсыс кылааһын үөрэнээччитигэр Михаил Семеновка Барыбылыстыба председателин солбуйааччы Сергей Местников спартакиада уотун туттарда. Бэҕэһээҥҥиттэн саҕалаан куорат спортивнай балаһааккаларыгар тыҥааһыннаах киирсиилэр саҕаланылар. Онон бу неделя устата Дьокуускай куорат араас спорт оскуолаларын түһүлгэлэригэр, сирдэригэр ыытыллыаҕа. Тикиадаттан сүрүн сыала-соруга диэн бу хас биирдии оҕо спортка бэйэтин хайысхатын булан, физкультуранан дьарыктанар, чөл олохтоох уонна инникитин сыаллаах-соруктаах, тулуурдаах, дьулуурдаах буоларыгар иитэр буолан, биһиги бу спартакиаданы бастатан туран оскуола таһымыгар, онтон улуус таһымыгар муниципальнай тэриллиилэр бары тэрийэн ыыттылар. Онно бүгүн түмүктүүр түһүмэххэ кэлэн турабыт. Ол курдук бастакы түһүмэхпитигэр биһиги талар түһүмэхпитигэр барыта 60 тыһыынчаттан тахса оҕо кыттыыны ылбыта. Онтон бу билигин кэлэн тураллар 1300-тэн тахса кыттааччы, барыта 33 хамаанда республика барыта кэлэн турар. Онон мин санаабар бу саамай улахан киэн далааһыннаах, онно сүрдээх элбэх тургутууну ааспыт оҕолор кэлэннэр манна кыттар улахан күрэхтэһиилэри булар дии саныыбыт. Спартакиада инникитин мин санаабар өссө даҕаны кэҥээн, өссө да сайдан барыаҕа. Тоҕо диэтэххэ бу спорт бары көрүҥнэригэр 27 көрүҥүттэн саҕалаан бу билигин түмүктүүр түһүмэххэ 9 көрүҥҥэ күрэхтэһэллэр оҕолор. Онон спорт маассабай көрүҥ быһыытынан сайдыытыгар уонна спартакиада бары спортка барытыгар олук буоларын быһыытынан биһиги сыаналаан оннук сайыннарыахтаахпыт дии саныыбын. Бу спартакиадаттан кыайыылаахтар атын күрэхтэһиилэргэ кыттыахтара. Эһиилги биһиги ыытыахтаах Дети Азии күрэхтэһиибитигэр бэлэмнэнии быһыытынан буолар. Онон оҕолорго инникилэригэр өссө даҕаны спорт ситиһиини, сайдыыны уонна инникигэ дьулууру биэриэҕэ дии саныыбын. Туймаада стадиоҥҥа чэбдик сарсыарда ким сэрээккэлиир, ким сүүрэр, ким дьаарбайар. Арай биир тренер оҕолорун кытта бэрт кыһамньылаахтык дьарыктана сылдьаллар эбит. Тиийэн билсэргэ сананныбыт. Кинилэр Өймөкөөн улууһуттан кэлбиттэр. Чэпчэки атлетикаҕа дьоҕус икки кыттааччылаах хамаанданы Томтор орто оскуолатын физкультураҕа учуутала Ульяна Винокурова салайар. Осынан ити икки уолум түөрт көрүҥҥэ кыттыахтаахтар. Сүүрүүгэ уонна ыстаныыга. Эн тренер буоларыҥ быһыытынан упсанан оҕолоргор наһаа ыалдьар буллааҥ дии? Ыалдьан булла. Ыччараахыттан именно кинилэри поддержкалаарыбын кэллим. А так манна аҕыйах күн дьарыктаннылар. Ынараа Томторго условия баар да маннык дьарыктанарга? Аһуох баа була дии. Оскуола иһигэр, оскуола таһыгар барыта кыра. Ол гынан бараттан һин уже бу республикаҕа бу биир уолум миэстэлэһэр сүүрүүгэ. Туох баарынан кытта дьарыктанабыт, туох баарынан кыттабыт. Андрей Кондаков ахсыс кылаас, Саша Васильев сэттис кылаас үөрэнээччилэрэ. Уолаттар спорду ис сүрэхтэриттэн таптаан, чэпчэки атлетиканы сэҥээрэн, спартакиадаҕа күүстэрин холоно кэлбиттэр. Кинилэр бэлиэр араас хабааннаах күрэхтэһиилэргэ бириистээх миэстэлэри ылаллар эбит. Бу иннинэ миэстэлэһэ дьыбытыҥ дуу? Бу соторунаата 29-30 мая эмиэ манна Туймаадаҕа күрэх буолбута. Онно 200 метрэ үһүс миэстэ буолбутум. Республиканскайга? Республиканскай. Ээ, молодец. Тон бу көрдөрүүгүн очоҕуна өссө бастакы миэстэҕэ диэри тиэрдэр хоруктаах буллаан дьэ чобустар спартакиада. Сыл бар аа. Ото инникитин туох сыллааххыны холобура маннык спорт өттүнэн барыххын баҕараҕын да? Бэтим баҕар туох Дети Азия кыттыам, сборныйгар киириэм оннук курдук. Былаан элбэх. Былаан баар аа. Андрей Кондаков бэйэтэ хотугу многоборьенан умсугуйан дьарыктанар. Наартаны 230-тан тахсата ойобун диир. Бу күрэхтэһиигэ баар үстэ ойууга сүрүн болҕомтотун уурар. Бастаан кылыыснаҕын, потом бур, потом кова. Биирдэ. Аха, бартын биирдиилтэ. Бу иннинэ Северный многоборье көрүҥэр эмиэ баар диэтэ. Баар аха. Төһө дистанцияны ойооччугунуй? Онно кова хары бар. Үстэ кова сна. Үстэ кова сна. Онно хеттен хетте уолын курдук снач. Ол көрдөрүгүн улаатынарар хоруктаахыннар чоо. Уһуйааччы өттүттэн оҕону уопсайынан бу спорка уһуйууга саамай сүрүнэ киһиттэн туох ирдэнэрий? Тулуур. Билиҥҥи оҕону кытта үлэлиир наһаа ыарахан. Тулуур уонна туох диэххэ спорду уастааһын, спорду таптааһын, оччоҕуна эрэ туох эрэ таххар. Ыраах сиртэн кэлбит спортсменнар бэйэлэрин күүстэригэр эрэллээхтэр уонна ситиһии төрдө дьаныардаах дьарыкка баар диэн бэлиэтииллэр. Кинилэр киирсиилэрин бу күннэргэ биһиги ханаалбытыгар буолар чэпчэки атлетика көрүҥүн быһа эфирдэригэр көрүөхпүт. Онтон уолаттар түгэнинэн туһанан бар дьонноругар эҕэрдэ ыыталлар. Илэх аҕабар привет. Ийэбэр, убайдарбар привет. Сиздербэр. Дьэ уонна Өймөкөөттөргө, Өймөкөөн хамаандатыгар, бука бары спортсменнарга уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Саҥа күнүнэн! Баскетбол үс-үскэ көрүҥэр өрөспүүбүлүкэбит араас муннугуттан 2-8, 2-9 сыллаах төрүөх 152 оскуола оҕото кытта кэллэ. Уолаттар секцияларыгар сүүрбэ, кыргыттарга 18 хамаанда бэйэлэрин оройуоннарын чиэһин көмүскээн күөн көрүстүлэр. Бу күннэр устата баскетбол күрэхтэһиитэ бастакы уонна алтыс нүөмэрдээх оҕо спортивнай оскуолаларыгар ыытыллыа. Изначально мы рассчитывали, что команд будет больше. Расписание было составлено на 4 игровых дня. Но команд приехало немного меньше, чем мы ожидали, поэтому мы сократили наши игровые дни до 3. У нас всего участвуют 20 команд юношей и 18 команд девушек. Они играют в 4 подгруппах, то есть у юношей это 4 подгруппы по 5 команд, у девушек это тоже 4 подгруппы, в 2 подгруппах 5 команд и в 2 подгруппах по 4 команды. 2 сильнейшие команды из подгруппы, они выходят, соответственно, уже друг на друга, играются кресты, ну и определяются финалисты. Командаҕа түөрт киһи баар, биирдэрэ сапааска олорор. Оонньуу түмүгүнэн ханнык командалар полуфиналга тахсаллара биллиэҕэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ тыҥааһыннаах киирсиилэртэн биирдэстэрэ Амма уонна Мирнэй уолаттарын оонньуулара. Ойон көтөн кытаанах бэлэмнээх уолаттар күөн көрсүһүүлэрин түмүгүнэн Амма хорсуннара мирнэйдэртэн биир эрэ баалынан хотторон бэйэлэрин подгруппаларыгар иккис миэстэҕэ тигистилэр. Бүгүн хайдах оонньоотугутуй? О, наһаа дайнадыбыт, командалар күүстээхтэр. Наһаа благодарнабыт ичи битини ылбыттарыгар. Онтон бу сыл биһи күүстээхтик дьарыктаммыппыт. Оонньууну то көрдөрдүбүт, кыргыттарым пока кыайан иһэллэр. Уолаттарым хомойуох онтон икки кыайыылаахпыт ungан Ленск. Мирнейдеге хоттордубут каранан та. Бэлэм бар. Да достойный киһи Туоххут тиийбэти санаатыгытый? О, барыта тиийэр тиийэр то характербыт арыйда. Элбэх старт надо, элбэх старт надо. Баскетболбут холбура таһайдан иһэр диэххэ сөп бу стрит иһин. Элбэх күрэхтэһии оҥоһуллар да буоллар Оҕолор үрдээн күшкө билиэхтэр. Ханнык команда тренер ағыны? Горнай. Онньоотулар оҕолоруҥ. Хайдах онньууларый? Үчүгэй уолаттар икки тонньоон биирдэ кыайдылар, биирдэ хоттордулар. Онтон кыргыттарым икки тонньоон пока иккитэ хоттордулар. Сөп онно баскетболист киһи хайдах буолуохтааҕый? Тох, киналана бээтин уһун кырайын диэбэккэ бээтин үчүгэй хайыктаах тренировка сыстах. Хайдах онньоотугутуй? Үчүгэй биир кыайыылаахпыт, биир хотторуулаахпыт. Бу кэнтэн билигин иккис, бу кэнтэн биир оонньуу буолар, онтон Жиганскайдары кытта кисөт. Маҥнайгы күн түмүгүнэн полуфиналга уолаттарга Горнай, Нерюнгри, Мирнэй, Амма, Ленскэй, Нам, Бүлүү уонна Дьокуускай хамаандалара киирдилэр. Кыргыттарга Уус Майа, Ленскэй, Амма, Нерюнгри, Бүлүү, Нам, Мирнэй, Дьокуускай. Спортсменнар өссө икки күн киирсиэхтэрэ. Бастыҥ аатын ханнык оройуон хамаандата ылара буолуой? Николай Федоров, Александр Колмогоров, Моника Попова, Саҥа күн, Дьокуускай. Внимание! Кыһыл былаах аллара түстэ уонна кыттааччыларбыт сүүрэн иһэллэр. Хас биирдии спортсмен атаҕа сылайан хаалбатын курдук гына уонна быччыҥа күүрбэтин курдук атаҕын үчүгэйдик имитэн баран сүүрүөхтээх. Бу балтараа тыһыынча дистанцияҕа уолаттар сүүрэн эрэллэр. Онтон хас биирдии маннык тэрээһиҥҥэ, күрэхтэһиигэ көрөөччү уонна ыалдьааччы оруола сүҥкэн буоллаҕа. Биһиги эмиэ көрөрбүт курдук стадион балаһын тухары көрөөччүлэр тоҕуоруспуттар. 100, 400 уонна балтараа тыһыынча метр уһуҥҥа уопсайа 200-тэн тахса кыттааччы хабыллан күрэхтэстэ. Бииртэн биир чаҕылхай оҕолор кыһыл көбүөр устун ким ордук сымсатын быһаарыстылар. Таатта улууһун Уолбатыттан төрүттээх 15 саастаах Виталий Петров 400 метрэҕэ бэйэтин сүүрүүтүгэр эрэллээхтик бастаан үөрүүтэ үгүс. Уопсай ахсааҥҥа 23 очкону ылан боруонса мэтээлгэ тиксэр чиэстэннэ. Бу иннинэ киһи соһуйуон иһин сүүрүүнэн умсугуйан дьарыктамматах эбит. Кини бу бастакы күрэхтэһиитэ буолар. Басым жаһанаматам. Соһуччу айылаалы. Бу күрэхтэһэ атын күрэхтэһээччилэр төһө күүстээхтэрий? Күүстээх уолаттар эмиэ дьарыктаналлар. Сүүрээри туран долгуйдуҥ дуу? Аха. Оннуттан усанан киһи долгуйдаҕына даҕаны ыһыллан хаалааччы ону ол гынан баран эн бэйэҕин хомуйан кэбистэҕин. Аха. Наһаа долгуй халаабатам. Дьэ уонна бу маннык ситиһии төрдө туохха дьаһаныгыный? Билбэтим. Онтон холобура бастакытын сүүрдүм диэтиҥ дьи маннык күрэхтэһиигэ энигитин оччоҕуна сүүрүүнэн идэтинэн туран дьарыктанар санаалааххын да? Аха. Это сүүрүү шөбайбыт. Онно туоххан бартер үлэлиир мужикнары, адам мужикнары. Кыргыттарга 200 метрэҕэ Дьокуускай куораттан 13 саастаах Виктория Трифонова биэтэккэ бастакыннан кэлэн чемпион аатын сүктэ. Сүүрэн истэххэ эйиэхэ ыалдьар дьонуҥ өйөбүллэрин ис-искиттэн билэр эбиккин. Кинилэр хаһыылара-ыһыылара күүспэр күүс эбэргэ дылы диэн санаатын үллэстэр. В моем забеге очень сильные попали соперники. Но я очень рада, то, что я первая пробежала. Ага. Вы были готовы к победе? Да, были. Была всегда, конечно, всегда. Уверена, В победе, да. А сколько лет вы занимаетесь бегом? 7 лет. А раньше побеждали? Да, много побеждала. Ну, бывало только два раза, три раза третье место. А так первое, второе все время. Как вы думаете, вот самый главный ключ к успеху в чем? Быть уверенной всегда и не пропускать тренировки, все время тренироваться, тренироваться, чтобы цель, ну, побеждать. Уопсай ахсаан түмүгүнэн чэпчэки атлетика бастакы көрүҥүгэр сүүрүүгэ балтараа тыһыынча метрэҕэ кыргыттарга Дьокуускайтан Настя Жиркова, уолаттарга Чурапчыттан Айтал Куличкин, 400 метрэҕэ кыргыттарга Дьокуускайтан Виктория Трифонова, уолаттарга Амматтан Максим Николаев, уонна 100 метрэҕэ кыргыттарга Дьокуускайтан Моника Телабаева, уолаттарга Ньурбаттан Иван Бессонов кыһыл көмүс мэтээлгэ тигистилэр. Аскалон Семенов, Андрей Лазарев, Саҥа күн. Оскуола. Оскуола саастаах оҕолор спартакиадаларыгар кыраҕы харахтаах, бэргэн ытааччылар булдьанан ытыыга күрэхтэрэ саҕаланна. Булдьанан ытыы көрүҥэ оонньуулар балаһыанньатын быһыытынан икки хайысхаҕа арахсан ыытыллар: бэстилиэтинэн ытыы уонна бинтиэпкэнэн ытыы. Булдьанан ытыы күрэх сүрүн ирдэбиллэрин уонна балаһыанньатын туһунан биһиэхэ бүгүн тренер, судьуйа Күннэй Эверстова кэпсиэҕэ. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Бу күрэхтэһиибит биһиэн икки иһиринэн буола турар. Бу манна Дохсуҥҥа уонна Дюшаштыырга буола турар. Бу манна винтовканан таһыдьаллар оҕолор. Икки тир бар. Олонно уолтары таһыдьаллар, хобу тирга кыргыттары тураллар. А, очоҕуна икки хааланан буола турар буолаа Кыргыттар онно уолаттар диэн көрөргүт курдук бу биһиги кыргыттар саалаларыгар киирдибит. Отон ханнык командалар онно командаттан Биир командаҕа түөрт оҕо киирэр, икки уол, икки кыыс. Ол опция түмүктэринэн команда түмүгэ таххар. Бу билигин упражнениялар пробные тыыталлар 15 мүнүүтэ. Онтон ол кэнниттэн зачеттар алтон ты. Биир час 15 мүнүүтэ онно. Биир час 15 мүнүүтэни быһа оччоҕуна биир оҕо ытата турар. Энни хамсаабак қара биир иргэ туран эрэ тулуурдаахтык үлэлиир. Булдьанан ытыы оҕону туруоруммут сыалын ситиһэргэ, сымса туттунуулаах, ону тэҥэ тулуурдаах уонна холку буоларга үөрэтэр. Түөрт аҥаар киилэ ыйааһыннаах бинтиэпкэни баһылаан, эрэллээхтик тутан-хабан, чаастан ордук бириэмэ устата хамсаабакка туран ытарга күүс-уох, дьаныар ирдэнэр. Советскай Союз геройа, снайпер Федор Хлопков дойдутуттан сылдьар Томпол уһун хамаандатын бэрэстэбиитэлэ Валерия Винокурова икки сыл устата кыһыннары-сайыннары булдьанан ытыынан дьарыктанар. Бу ытыы спорда киһиэхэ сайыннарар диэн самый главное тулуурдаах буолууну уонна дьулуурга инники тардыһыыны. Онтон бу дьэ ытыыга чааһынан удержаниеҕа турабыт. Ол онно саабытын тутан баран, онно тулуур иин барыта хайдар. Булдьанан ытыы күрэҕэ икки күн устата ыытыллан, кыайыылаах хамаанданы быһаарыаҕа. Хамаандалар бары кэриэтэ күүстээхтэр, онон тыҥааһыннаах киирсиилэр буолаллара күүтүллэр. Булдьанан ытыы күрэхтэһиитэ атын спорт көрүҥнэрин күрэхтэһиилэриттэн биир сүрүн уратытынан оҕо тус эйгэҕэ киирэн кини сыалын табарын туһугар манна уу чумпу буолуохтаах күрэхтэһээччилэр даҕаны, көрөөччүлэр даҕаны, тренердэр даҕаны ордук хостугу да тыаһаппат уонна кэпсэппэт буола сатыыллар. Арай дөрүн-дөрүн булдьа тыаһа эрэ иһиллэр. Оонньууларга бу көрүҥҥэ өрөспүүбүлүкэбит үгүс улууһуттан хүрбэ биир хамаанда, аҕыс оҕо, ол иһигэр 39 кыыс, 41 уол кытталлар. Икки күн устата икки сиринэн 14 судьуйа үлэлиир. Күрэххэ хас биирдии спортсмен, хас биирдии оҕо маннык анал таҥастаах буолар. Үөһээ өттүлээх, онно ыстааннаах, ону тэҥэ тус маннык саалаах буолар хэп. Бу барыта анал бэрэбиэркэни ааһар. Бу туһунан биһиэхэ Александр Гаврильевич Сидоров сааны бэрэбиэркэлиир судьуйа кэпсиэҕэ. Оҕолор костюмнаахтар, чистовары, хаалаахтар, ону бэрэбиэркэлиибит. Так, бу маны наһаа кыраас буолуохтаах, бу тимэҕиттэн ылларабыт, анал прибордаахпыт. Так, бу маны тардан көрөбүт, уонна бу хэттээн тымыытыр буолуохтаах. Маннык барыахтаах. Вот тимэҕин барытын маннык тардан көрөбүт. Так, оннук бэрэбиэркэлэнэр бу костюм. Так, уонна илиилэрин туттахтарына, хутуруктарын туттахтарына бу манан мантан аллараа булуохтаах. Сөп. Ити костюм чааһыгар. Так, саа чааһыгар. Саабыт буоллаҕына чисто барыта туох булуохтаах. Бу прицела мантан тахсыахтаах. Бу манна туох да сыһыарыллыахтаах, чевиоҕа бу мантыкпыт бу короче бу размердарынан чисто барыта туох болар. Улахан да кыра да буолуохтаах, ровно оннук размердаах буолуохтаах. Булдьанан ытыы оҕону дьулуурдаах, санаатын үмүрү тардар кыахтаах, кытаанах майгылаах буоларга эрчийэр. Бу көрүҥҥэ күрэххэ бастакы күн түмүгүнэн Дьокуускай куорат, Горнай, Бүлүү, Томпо улуустарын хамаандалара үрдүк көрдөрүүлээх иһэллэр. Күрэхтэһии түмүгүн бүгүҥҥү түмүктүүр күн быһаарыаҕа. Күүстээхтик, дьаныардаахтык дьарыктаммыт хамаанда инники күөҥҥэ тахсыаҕа. Сардана Худогизова, Александр Колмогоров, Саҥа күн, Дьокуускай. Кыайыы биһин сыла спорт барыһыгар бокса бастакы күнэ түмүктэннэ. Аҕыйах команда кэлбэтэҕин иһин уон эрэ пара кииристэ. Онтон бүгүҥҥэттэн саҕалаан күүстээх киирсиилэр саҕаланаллар. Уопсай сүрбэ аҕыс пара бу ринга тахсан инники күөҥҥэ уонна бастакы иһин былдьаһыахтара. Онтон билигин Дьокуускай хамаандата бу сиргэ икки өттүнэн дьарыктана сылдьаллар. Үчүгэй ким бар? Үчүгэй ким ким бар? Дьокуускай халыҥ хамаандатын чиэһин көмүскүүр ахсыс класс үөрэнээччитэ Дамир Борисов элбэх сбордарга сылдьан күн бүгүн рингаҕа хамаандатын аатын көмүскүү тахсыа. Кини боксаҕа алтыс сылын дьарыктанар. Күрэхтэһии иннинэ күҥҥэ иккитэ дьарыктанар эбит буоллахтарына, билигин оннук буолбатах. Аргыйналлаан күрэх иннинэ эти хааны уһугуннараллар, өйү-санааны сааһылыыллар. Маннык төһө өр дьарыктанааты төһө бириэмэ? Дьарык күрэх иннинэ бойунна чэпчэкилэр тиэгүдүк буолар. Уһуктарга инне Айхал Никифоров боксаҕа кыра эрдэҕиттэн сөбүлээн сылдьар. Элбэх күрэхтэргэ кыттар буолан, утарааһааччыларын кытта элбэхтэ киирсибит эрээри, бу спартакиадаҕа саҥа кыттааччылар кэлбиттэрин бэлиэтии көрбүт. Элбэх кии кыттар ити Перес республика буолбут оннооҕор элбэх улус элбэх улустартан кэлбит, атын уолаттар да кэлбиттэр. Постоянно биир уолаттар буолбатах. Ити республика постоянно биир уолаттар кэлбит. Барылар көрө Аны атыттар кэлбиттэрин элбэх бол, билсиһиин элбэх. Онон киирсии тыҥаһанаах буолар буолуо да? Ыарахан болу. Дьарыктаны уну хайдах асты? Дьарык үчүгэй барыта. Сборда бо. Куорат сборная. Бастыгы дьышшака, бастаан парка дьарыктанар этибит. Бастыгы неделябитин кросс-тур этибит. Олон онтон пара, снаряд барытын туох этэ. Техника чай-чайдааппыт. Онтон күрэхтэһии бастакы күнүн Россия биэс төгүллээх, Европа икки төгүллээх чемпиона Василий Егоров тус тренера Николай Егоров спартакиада кэскиллээҕин итиэннэ оҕолор бэлэмнээхтэрин хайҕыы кэпсиир. Бастакы күн буолан арыы спокойно. Тэҥҥэ оҕолортон тугу тугу хайылларын шубады киристилэр. Бу спартакиададан холобура хыл хыл түмүгэр буолар дии. Хас биирдии тренер бу хыллааҕын түмүгү хэмми оҕолорун көрөн наада хаддах бэлэмҥэ тиийбиттэрин, бу эһиги бэлэмҥэ хаддах тиийэллэр хэмми бу спартакиада наада. Онно туусана команднай буолан командаҕа интэриэстээх спартакиада. Оны мин мин бэйэм тус бэйэм туһалаах наадалаах күрэхтэһиэххэ наада. Хаҕабыс сире махта көрөөччүлэр битэр боксаны таптааччыларга, спорду таптааччыларга боксаны көрүн, оҕолору көрүн, оҕолоргутун поддержкалаан, онтон спортка такайын диэн этиэм этэ. Уопсайа боксаҕа 104 оҕо киирсиэ, 113 уол, 30 кыыс оҕо. Кыайыы биэһин сылын спорт уораҕайыгар боксаны сэҥээрээччилэр бүгүн икки чаастан кэлэн көрүөххүтүн, оҕолорго ыалдьыаххытын сөп. Джулс Иванов, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Туймаада стадион киэҥ түһүлгэтигэр спартакиада чэпчэки атлетикаҕа күрэхтэһиилэрэ үгэннээн турар кэмнэрэ. Кыһыл көбүөр устун сүүрүктэр ким бастыҥын быһаараллар. Онтон быһыйтан быһыйдары быһаарарга бу манна ыстаныы түһүлгэтэ төрүттэннэ. Кылыы, буур уонна куобах үстэ ойуу киппэ туругу үчүгэй бэлэми ирдиир. Кыттааччылар түргэн-түргэнник кылыыттан буурга, бууртан куобахха көһө охсуохтарын наада. Ойуох иннинэ аҕыйах миэтэрэ сүүрэр тоҕоостоох, ол эрэн сурааһыны кэһэр ончу сатаммат. Кэстиҥ да заступ диэн команда бэриллэр. Дьэ бу сүүрэн иһэр уонна бу холобура кумахха кэлэн түстэ. Кумахха эрэ кэлэн түстэҕинэ бу хас миэтэрэни ойбутун мээрэйдииллэр. Холобура кини ол көбүөргэ кэлэн түспүт эбитэ буоллар, нет диэн хамаанда бэриллиэхтээх этэ. Хас биирдии бу кумахха кэлбит кыттааччы кэнниттэн анал кыраабылынан барытын көннөрөн иһэллэр. Уопсайа бу көрүҥҥэ 27 уол уонна 26 кыыс кыттыыны ыллылар. Түмүккэ уолаттарга үһүс миэстэни Мээх Хаҥаластан Михаил Попов, иккис миэстэни эмиэ Мээх Хаҥаластан Максим Семенов уонна бастакы миэстэни 12 сыалай 66 метр көрдөрүүлээх Намтан Лев Барашков ыллылар. Кыргыттарга үһүс миэстэ Дьокуускайтан Елена Файзулина, иккис Өлүөхүмэттэн Дарья Громова уонна бастакы миэстэ Мииринэйтэн Ксения Калачевская буоллулар. Аскалон Семенов, Андрей Лазарев. Саҥа күн. Күн-дьыл туран биэрэн, ити курдук дьон эргэ, уонуттан оҕолор, тренердар бэлэмнэнэн кэлэннэр бу оҕус спартакиадатыгар күүстэрин-уохтарын холуна сылдьаллар. Бэл оттон бастакы ыйлаахтар ити чэпчэки атлетикаҕа сорохторо биллэллэр. Онтон сорох көрүҥнэргэ бу Күннэргэ оттон биһиги эмиэ кыайыылаахтары билиэхпит турдаҕа. Онон күндү көрөөччүлэрбит дьэ саха телевидениетыгар, итиэннэ тэтим саха радиотыгар истэ-билэ сылдьыҥ, бэйэҕит оҕолоргутун, оҕолоргут ситиһиилэрин, доҕотторун көрөҥҥүт оттон тэҥҥэ кинини кытта, кинилэри кытта бииргэ буоларгытыгар ыҥырабыт уонна күн хассан эмиэ хубу курдук күннүктэри биһиги биир идэлээхтэрбит бэлэмнээн таһаарыахтара. Үтүө тыллары тулаатыгар күнү көрөөччүлэр билигин салгыы биһиги саҥа чааһы көрсө тохтобулга барабыт. Тохтобул кэнниттэн эһиэхэ кэпсиирбит, сырдатарбыт, үллэстэрбит өссө даҕаны үгүс. Онон биһини кытта бииргэ тэҥҥэ буолуҥ. Үтүө буолун күндү көрөөччүлэрбит. Саҥа чааска күтэннибит. Дьокуускай куоракка олохтоох бөлүмэҕис чаас буолла. Саҥа күн биэриини көрөҕүт. Роман Алексеев, Нюргена Ботуева бүгүҥҥү эрдэдээҕи биэриини салайан ыыта турабыт. Сайыҥҥы үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит бүгүн бэс ыйын сэттис күнэ, онуттан бэс ыйыгар биһиги бигэтик үктэннибит уонна кэтэһиилээх байылыат сайыммыт, илгэ сайыммыт биһиэхэ үтүө эрэ чаҕылхай эрэ түгэннэрин бэлэхтииригэр баҕарабыт. Оннутун күн бүгүн сэрэдээ диэтибит, онон дьэ Тихон Дормидонтов биһиги студиябытыгар кэлэн ыалдьыттыаҕа, уоппускаҕа бу айан сырыы төлөбүрүн туһунан кэпсиэҕэ. Уонна биһи халлааҕыр туһунан бүгүн кэпсии кэлиэхтэрэ, онон төрөппүттэр, эбэлэр, эһэлэр, оҕолор бүгүҥҥү биэриигэ тумбаҕар бу лааҕыр туһунан кэлэн кэпсэтэхтэринэ эһиги бэйэҕит тускутугар туһаныаххыт диэн биһиги эрэнэ саныыбыт. Бүгүн хастырдатын киин куоракка өрүсүрү көрдүнэн күн-дьыл туруга хайдаҕый? Хастырдатын уонна күнүһүн хайдах буолуоҕай? Онно билигин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта биһиэхэ ыытар иһитиннэриитин ааҕан тиэрдэбит. Күн-дьыл туругун спонсора Уруу ювелирнай фирма. Киин улуустарга температура бүгүн хастыырда 11, күнүһүн сүрбэ 1 градус сылаас буолар күүтүллэр. Илин эҥэргэ хастыырда 12, күнүһүн сүрбэ 2. Соҕуруу улуустарга хастыырда 9, күнүһүн 19, Бүлүү бөлөх улуустарыгар температура хастыырда 8, күнүһүн 16, Өлүөн алын тардыытынан температура хастыырда 11, күнүһүн 16, Арҕаа улуустарга температура хастыырда 8, күнүһүн 19, Халыма Индигир улуустарыгар температура хастыырда 9, күнүһүн 18, Дьааҥыга температура сарсыарда 12, күнүһүн 17. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 3, күнүһүн 11 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска температура 11 градус сылаас, салгын баттааҕын эһэтте 346 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар арҕаа диэкиттэн сөкүүндэҕэ 3 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн бүгүн Дьокуускайга температура 16, 23 градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтэн көрөр киин сайта биһиэхэ 6 чааска иһитиннэрбитэ. Күннэтэ эһиги дьиэҕитигэр үтүө эрэ сонун кэлэ тураргар баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит билигин сарсыардатын республикабыт сүрүн сонуннарын көрүөххэ, истиэххэ. Сахалытынынан тахсар Саха сир информационный биэрии сарсыардааҥы таһаартын саҕалыыр студия Алексей Семенов үлэлиибин өтө сырдынан. Быйыл республика үрдүнэн 19 үөрэх кыһата үлэҕэ киирэрэ торумнанар. Ол онтон биирдэстэрэ Дьокуускайга төрдүс нүмердээх коррекционнай оскуолаҕа ананан оҥоһуллар. Саҥа корпус Пирогов аатынан уулусса иккис аадырыгар олунньу ыйтан тутуллан эрэр. Билигин учаастакка Туймаада строй тэрилтэ отуттан тахса киһи төлөлүүр. Маҥнайгы этээс түгэҕин бетонун кутан бүтэрэн эрэллэр, салгыы колонналары туруоруохтара. Онтон төрдүс нүөмэрдээх коррекционнай оскуола саҥа корпуһа дьиҥэр бырайыактаммыта быданнаата. Ити эрээри доруобуйатынан хааччахтаах оҕолорго сөп түбэспэтинэн билигин көннөрөн уларытан биэрэллэр. Ол иһин тутуу тардылыннар даҕаны саҥа көннөрүллүбүтүнэн үлэ бара турар. Оскуола үс этээстээх, 160 миэстэлээх буолуоҕа, пандус оннугар өрө көтөҕөн таара тэриллэри туруоруохтара. Кылаастара быдан үрдүк, элбэх медицинскэй хостордоох, доруобуйаттан хаачыстаах оҕолор оонньууларыгар туспа сирдээх, саалалардаах буолуоҕа. Киирэр өттүттэн хаҕалаан кэҥээн туохтары коридордарын кэтитэ эмиэ 4 метртэн тахха буолар. Уонна онно кылаастарын коридордарын үрдүгэ ыйын бартылар ыйыахтаах. Ол иһин ото бу быйыл бу билин тутарбытыгар проега биэхэ разделларынан биэрэн иһэллэр. Онон оттон өлүөбүтүгэр Арыйдааны эттэхэ хаттар кистээбэккэ эттэхэ каратык баалар проект кэлэринэн, онно корректировка барарынан диэн. А так буоланан бу туохпутугар проекпытыгар эмиэ барытын ыгалыы ирдэбил кэппиттэһэр холобура отделочный материал таһаҕалаан эмиэ барыта уларыйыахтаах. Национальнай архыыпка сылга ортотунан үс тыһыынчаттан тахса араас хабааннаах докумуон тэрилтэлэртэн киирэр. Харалар докумуон аата туох туһунан буолара сөпкө сурулуннаҕына үлэһиттэр булан биэрэллэригэр да чэпчэки итиэннэ тэрилтэ историятын үөрэтэргэ, чинчийэргэ табыгастаах. Ол иһин Национальнай архыып тэрилтэ үлэһиттэригэр анаан маастар-кылааһы ыытта, манна отуттан тахса тэрилтэттэн төрдөнчө үлэһит кэлэн кытынна, мунаахсыйар боппуруостарын ыйыттылар. Ону сэргэ биэс түһүмэхтэн турар сатабылы сайыннарар тэрээһиҥҥэ кытыннылар. Олох наадалаах мастер-класс дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ, бартыгар бу практически көрдөрөн биэрэллэрэ наһаа наадалаах эбит. Киһи теоретически, конечно, ааҕан көрөҕүт, но практически өттө саамай наадалаах билиҥҥи. Ото бары этаптар барыта син өйдөөтөххүнэ чэпчэки оҕустар, ыарахан туох да улахан суох. Ото сылга билигин бу хаҥа октябрь ыйга туттарааһы дьабыт. Комиссия кэлиэхтээх биһиэхэ. Ол урукку сылларбытын уже туттарыахтаахпыт. Онно бэлэмнэнэ сылдьабыт бу. Полярные авиалиния компания Маҕан Өймөкөөн хайысханнан социальнай рейстер оҥоруо. Ыл 410 көтөр аалынан бэсиин 30 күнтэн 32 күнүгэр диэри Олоҥхо ыһыаҕынан сибээстээн анал рейстэр олохтонуохтара. Ону сэргэ ыһыах буолар сиригэр быылы хаптатарга Дьокуускайтан Томторго анал техникалар тиийиэхтэрэ. Бу кэмҥэ Мэҥэ Алдан уонна Кэскил хайысхатынан биэс паром үлэлиэ, ыһыах кыттааччыларын чааһынай дьиэлэргэ уонна социальнай объектэргэ түһэриэхтэрэ. Ону сэргэ палаточный городок баар буолуоҕа. Аһыыр сир эмиэ быһаарылынна, ортотунан биир киһи күҥҥэ 1002 солкуобайга аһыа. Бэс ыйын сүүрбэ күнүгэр диэри көмүс күрүө ыһыах ыһыллар сиригэр тутулла турар эбийиэктэри барытын түмүктүөхтэрэ. IT-парка резиденэ Туймаада ыһыаҕын официальнай сайтын оҥорон таһаарда. Манна киирэн ыһыахха туох тэрээһиннэр буолалларын толору билиэххитин сөп. Ону сэргэ Үс Хатыҥҥа диэри ханнык транспордар сылдьалларын туһунан иһитиннэриини киллэрдилэр уонна урукку ыһыахтартан хаартыскалар уктулар. Сайт көмөтө итинэн бүппэт, порталга киирэн палаточнай городокка миэстэ ылыаххытын сөп. Сайт чопчу аадырыһын экраҥҥытыгар көрөҕүт. Саҥа портал толору көрүҥүн ыһыах саҕана таһаарыаҕа. Сантабын Туймаада үрүҥ тунах ыһыаҕа бэс ыйын 24 25 күннэригэр ыытыллыа. Онтон бу кэмҥэ Үс Хатыҥҥа баар Свинобоев аатынан ипподрому өрөмүөннүү сылдьаллар, онно анаан аттар сүүрэ сирдэрин тэхсилииллэр, түһүлгэ оҥороллор. Ат сүүрдүүтүн ыытарга быйыл биир мөлүйүөнтэн тахса солкуобай көрүллүбүтэ. Тэрээһин үлэлэртэн ураты тыа хаһаайыстыбатын бэтэрээн үлэһиттэригэр анаан бырааһынньыктааҕы банкет уонна культурнай сынньалаҥ программалар бааллар. Бу чааска тахсар сонуммут итинник тылы салгыы саҥа күн ыытааччыларыгар биэрэбин. Көрсөххө диэри. Алексей Семенов кумахтанабыт, көрүс хонунарын көрөн истэн астыбыт. Биһиэхэ эҕэрдэлэрин ыыталлар көрөөччүлэрбит WhatsApp-пытыгар. Оннук. Дорооболоруҥ балтыбытын Вета Наиданы уолламмыккынан эҕэрдэлиибит. Барыта тэҥҥэ буоллун, эдьиийгит Анна кини дьиэ кэргэнэ эҕэрдэлэрин суруйаллар, ыыталлар. Күндү Таатта улууһун Чөркөөх бөһүөлэгин олохтооҕун Федора Николаевнаны төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит, үөрүүнү-көтүүнү, доруобуйаны баҕарабыт диэн дьонуҥ-сэргэҥ биһиэхэ суруйан ыыппыттар. Уонна биһиэхэ биллэн турар алгыс тыллар, эҕэрдэ аккырыыккалар, үтүө сарсыарданнан, онтон да атын суруктарын көрөөччүлэрбит ыыппыттар. Эһиэхэ махтанабыт, бааргытын биллэрэн суруйбуккутугар. Оннук бүгүн бэс ыйын сэттис күнэ диэтибит, бүгүн күҥҥэ төрөөбүт күннээхтэр, оннуттан бэлиэ түгэн үгүс буолуохтаах, нэһилиэккитигэр улуускутугар туох сонуннааххытый биһини кытары тэҥҥэ үллэстиэххитин сөп, оннуттан оҕолоргутугар эҕэрдэ тылларгытын ыытыаххытын сөп спартакиада кытта сылдьар оҕолорго ситиһиилэри баҕаран туран, билигин сарсыардатын биһиэхэ сулустарбыт тугу түстүүллэри сүбэлииллэри гороскобу көрүөххэ, күннээҕи олохпутугар туһаныахха. Хой, бүгүн дьоҥҥо хаҕыс сыһыаныҥ, судургута суох быһыыҥ-майгыҥ иирсээҥҥэ тиэрдиэн сөп. Быһаарыллан эспэт дьыалы-куолу балаһыанньаны өссө сытыырҕатыаҕа. Тохтуу, сынньана түс, барыта сотору ааһыаҕа. Оҕус, бу күн көхтөөх сынньалаҥ күүтэр. Төһө да сылайдаргын, онтон улаханнык дуоһуйуоҥ. Чугас киһигин кытта аһаҕастык кэпсэтэн, тыыҥҥын таһаар. Тиэхиньикэҕэ сэрэхтээх буол. Игирэлэр, дьоҥҥо үтүөҥ уон оччонон улаатан төннүө, олорон хаалбакка үлэлээн-хамнаан ис. Салалтаҥ бэлиэтии көрүөҕэ, балаһыанньаҥ өссө тупсуоҕа. Арак, дьикти көрсүһүү туһалаах билсиһии күүтэр, үтүө сонуннар баар буолуохтара, айан сырыы табыллыыһы. Хахай, диеталыырга, сөптөөх аһылыгы тутуһарга уонна спордунан дьарыктанарга табыгастаах күн. Дьарык үтүө түмүктэри аҕалыаҕа, астыныаҥ, дуоһуйуоҥ. Кыыс, баараҕай былааҥҥын олоххо киллэрэр кыах көстөр. Кыһалҕа судургутук быһаарыллан, баҕарбытыҥ баар буолуо. Төрөппүттэргин үөрдэр гына соһуччу үөрүүлээх түгэни бэлэмнээ. Ыйааһын. Олус түбүгүрэн, харбыалаһан уйулҕан күүрүө. Сүрүн сүрүнүгэр эрэ күүскүн уур. Хаачыстыбаҕа тардыс, оччоҕуна үтүө уларыйыы күүттэриэ суоҕа. Скорпион. Үлэҥ таһаарыылаах буолсу. Эбии дохуоттанары толкуйданарга табыгастаах кэм. Чөл олоҕу тутус, тото-хана утуйарга кыһан. Охчут. Дьону кытта элбэхтик алтыһыы, санаа тастыһыы эйиэхэ эргиччи туһалаах буолуоҕа. Үлэ да бэртээхэй. Саҕалаабытыҥ үтүө түмүктээх буоларыгар эрэн. Чубуку, сулустар бүгүн эн диэкилэр. Үп-харчы чааһыгар толкуйдаан дьаһан, холкутуйан салгыҥҥа элбэхтик сырыт. Күрүлгэн, күнүҥ соччото суох саҕаланнаҕына санааҕын түһэримэ. Киэһэлик иэйии кириэҕэ. Харчыгын кимиэхэ да иэс биэримэ, арааһы атыылаһыма. Балыктар, ыра санаа, былаан барыта олоххо киирэн иһиэҕэ. Бүгүн ханна эрэ айаннаа, дьону кытта алтыс, доҕотторгун кытта көрүс. Көрөөччүлэрбит санаабыккыт барыта сатанан, ылсыбыккыт ыпсан, туппуккут эрэ барыта тупса, силигилии сайда тураргар баҕарабыт. Билигин дьэ араас биһиги тэттик сонуннарбытыгар киириэххэ. Оҕустаах Охонооһой олоҥхолоох айана бырайыак туһунан кэпсээн, биһиги тэттик хонуннарбытын саҕалыыбыт. Норуот тылынан уус-уран чыпчаал айымньытын олоҥхону киэҥ араҥаҕа тарҕатар, өбүгэ үгэһин кэнчээри ыччакка билиһиннэрэр сыаллаах Дмитрий Михайлович Говоров олоҥхоһут Дмитрий төрөөбүтэ 175 сылынан Хоро нэһилиэгин олохтооҕо олоҥхону толорооччу Афанасий Бурцев Бөскөй Бөҕө Оҕустаах Охонооһой олоҥхолоох айана бырайыагынан алгыстаах айаҥҥа турунна. Афанасий Петрович Уус Алдан улууһун аҕыс бөһүөлэгэр сылдьан, норуот тылынан уус-уран айымньытын, култуурунай нэһилиэстибэтин билиһиннэриэ, баай уопутун кэнчээри ыччакка тиэрдиэ. Ол курдук, былааныгар Хомустаах, Тумул, Саһылыкаан, Сыырдаах, Окоемовка, Уус Күөл эбэйдиҥэ нэһилиэктэр киирэ сылдьаллар. Айаныгар табыллыыны биллэн турар баҕарабыт. Смешарик ойулугунан геройдардаах манньыталар баар буоллар диэн иһитиннэрэллэр. Ол курдук Арассыыйа баана хобу курдук манньыталары оҕо күнүгэр уонна отечественная анимация төрүттэммитэ сүрбэ сылыгар анаан-минээн таһаарда. Крош уонна ежик дьоруойдара сэбиэскэй мультипликация сериятыгар хапсаллар. Үс солкуобайдаах уонна хүрбэ биэс солкуобайдааҕы булан көрүөххүтүн сөп. Скейтбордаах крош уонна ежик ойуулаах харчынан Арассыыйаҕа төлөһүөххэ, туттуохха сөп. Оторуннан бэс ыйын сүрбэ түөрт сүрбэ биэс күннэригэр Дьокуускай куоракка үс хатыҥ ытык сиригэр-уотугар Туймаады ыһыаҕа ыһыллыаҕа. Маныаха бу ыһыаҕы көрсө IT Польза диэн тэрилтэ Дьокуускай куорат олохтоохторугар үрүҥ тунах ыһыаҕы көрсө сайт үлэлэттэ. Манна киирэҥҥэ тэһигэр дэтинэ палаакканнан түһэр түһүлгэҕэ сөбүлээбит миэстэҕитин уурдарыаххытын сөп. Ону тэҥэ ыһыах араас хабааннаах бырагыраамматын Уопсастыбаннай транспорт сырыытын сиһилии билсиэххитин сөп. Урукку кэм хаартыскаларын архыыптары эмиэ киирэн бэр көрүөххүтүн сөп. Кэтэһиилээх маанылаах ыһыахпытын үөрэ-көтө көрсүөххэ, бу сайка киирэн миэстэҕитин уурдарыҥ. Күөх сайыҥҥа үктэнэн олоробут, биллэн турар, билигин бу оскуоланы бүтэрээччилэргэ биир кэлим экзаменнэрэ буоллун. Оттон бу атын кылаас оҕолоругар анаан, биллэн турар, сайыҥҥы лааҕырдар үлэлэрэ бэл сотору бу күннэргэ саҕаланаары тураллар. Олортон биирдэстэрин билигин эһиэхэ биһиги сырдатаары ыалдьыппытын көрүстүбүт. Ол курдук, оҕолорго аналлаах бизнес-оскуола сэттис, ахсыс кылааһы бүтэрбит оҕолорго аналлаах бу анимацияҕа сыһыаннаах дьэ сайыҥҥы лааҕыр үлэтин саҕалыаҕа хассыҥҥыттан Үүнэр көлүөнэ пааркатын директора Вадим Яковлев биһигиэххэ бүгүн ыалдьыттыыр үтүө сарсыардана. Үтүө сарсыарда. Лааҕырбыт Skills Camp 2023 Animation диэн. Дьэ бу туһунан сиһили биһиэхэ кэпсээ хардатар лааҕыр туһунан. Үүнэр көлүөнэ паарката оҕону айар дьоҕурун сайыннарар хайысханан дьарыктанар. Билигин билэргит курдук тутуу бара турар. 2025 сылга киирэр. Ол гынан баран биһиги үлэбитин билигин саҕалаатыбыт. Оҕолору кытта үлэлиибит. Бу лааҕыр иккистээн барар. Оҕолору сүүмэрдээн республикаттан бартан сүүмэрдээн хэттис ахсыс кылааһыттары бүтэрбит оҕолору. Уопсайа тоҕуһун Түөт оҕо буолла. Онно киирэннэр бэйэлэрин анимация диэн хайысханы билсэллэр уонна ол онно дьоҕурдарын сайыннараллар. Бу лааҕыр Билим Дьоҕус академиятын лабораторнай корпуһугар. Аха, ити былырыын киирбит саҥа корпуска буолар. Кэрэ саҥа корпус. Ити сүүмэрдээн диэтигитте. Учууталлар уонна оҕолор хайдах сүүмэрдэннилэр? Икки араас сүүмэрдээһин барбыта кырдьык. Учууталлар 12 учууталы 18 заявка киирбитэ уопсайа. 12 учууталы таламмыт повышение квалификации диэн тэрийбиппит. Онно кинилэр түөрт түөрт педагог онтон талан ылбыппыт 12 киһиттэн уонна ол 14 педагог ыннараа бараннар оҕолорго төлөлүүллэр. Онтон оҕолор уопсайа где-то 190 заявка киирбитэ. Ол сүүмэрдээһин үс түһүмэхтээх этэ. Бастакыннан анкета толорбуттара, иккиһинэн айар айбыт үлэлэрин көрдөрбүттэрэ уонна үсүһүнэн илэ кэпсэтии буолбута. Биирдэ оҕону кытта. Оннук гынаннар оҕолор талалбыттара. Оҕолор уопсайынан бу тугу үлэлииллэр уонна бу холобура лааҕыр сезонун кэмигэр биллэн турар отчуоттууллар игин буолуо дии. Үлэлэрин түмүгэ холобура хайдах буолар ини? Маннык тем буолар. Ол оҕолору билигин бастакы күннэргэ хамаандаларга араараллар. Холобура хас биирдии педагог иккилии хамаандалаах буолар. Ол аата аҕыс хамаанда буолар. Ол аҕыс хамаанда хас биирдии хамаанда буоланнар где-то 12 оҕо буолар. Бэйэлэр проект оҥороллор. Проект бүтэһигэр кинилэр анимационный ролик оҥорон таһаарыахтаах. Стоп motion диэн технология бар. Ол онон ону бартын үөрэтэллэр бастаан. Онтон бэйэлэрэ сценарий оҥороллор, озвучкалыыллар, монтажтыыллар. Ону бүтэһик күҥҥэ фестиваль диэн буолар. Фестиваль анимационных роликов. Онно бу республикабыттан ити хайысхаҕа биллиилээх экспердэр ыҥыраммыт маннык талаанлабыт хаам үчүгэй үлэлэр. Бастыҥ бырайыагы диэ. Бастыҥ бырайыактар. Бу маны таһынан, лааҕыры таһынан үнэр көлөнө бу туох өссө ханнык тэрээһиннэри ыытарый? Биһиги уже иккис сылбытын үлэлиибит. Итинник былырыын итинник же тэрээһин буолбута. Только туох ата креатив индустрия диэн 100 оҕону эмиэ былырыын таналламмыт хас биирдии оҕо ити холонон көрбүтэ. Маннык дьарык профессия диэн курдук. Онно кружоктары кругоктары ыытабыт. Бу күһүн эмиэ хаҕыланыаҕа суруктары анимация, фильммейкинг уонна архитектура диэн. Ону таһынан мастер-классы, тэрээһиннэр, биирдиилээн тэрээһиннэр, итинник киномания диэн ыппыппыт. Онно уже быйыл буолуоҕа эмиэ инник оҕолор алтон оҕо кэлэннэр эмиэ хамаандалар ахсаннар хас биирдии команда киинэ уһулбута. Үчүгэй баайдык ааспыта. Антон медиа хакатон диэн ыппыт эмиэ ити Улкаман учебный лабораторный корпус Малая академия наук киэнигэр эмиэ уже оҕолоргунан медиа кейстери оттаабыттар. Итинник онтон таһынан араас тэрээһиннэр элбэхтэр. Лабораторный корпус ити иһин таһан көрдөрдүбүт. Биллэн турар, оҕо сайдарыгар условия олус сөпкө тэриллэн турар диэн бэлиэтиэх хөп. Уон өтөти холобур лааҕырга биллэн турар оҕолор аҥаарда сол үөрэҕинэн уонна өтөти жарыгынан буолбакка биир туоратын сынньалаҥ тэрээһиннэр бааллара буолуо. Осан оҕо күннээҕи графига хайда быһыылаахтык тыллара буолду? Оҕо күннээҕи графига маннык диэн. Хассыарда тураллар, бэһээт аһыыллар, онтон зарядка хассыардааҥы, 10-тан 1-ге диэри үөрэнэллэр анимация. Онтон дьэ туохтар хаҕаланаллар. Командаларын үлэлииллэр, бэйэлэрин кытта квизы, квесты, араас маннык команда образующие курдук команданан үлэлииргэ команданан үлэлииргэ үөрэнэргэ тэрээһиннэр буолаллар. Киэһэ бэһээт вечерней свечки диэн хайдах маннык күн күн ааспытын, түмүгэ ааспытын кэпсэтэллэр сиһилии. Итинник күнтэн күнэ бээлери. Лааҕыр дьонун то эрдэ бу хуртардахтар ди бу билиим манна Билигин раһаттан место хуа болуду. Место хуох. Онун манан пабликтарынан биллер хатаабыппыт кең кең киэҥник. Онтон хылтан хылаайы биллэн истэхтерине Конкурс элбээн иһиэ диэн. Эрдэттэн туолан иһэр. Оттон эһиилги сылга холобура хайдах хуруттарыахтарын сөбүй? Ханнык ыйтан ити хурутууну хаҕалыыр? Уонна бу хас сезоннаах холобура? Биир да? Хайыҥ эрэ күн. Ити хайыҥ эрэ күн. Где-то ый буолун иинэ ый тэрээһин буолун иинэ ый кэриҥэ ыйтан эрдэ уже этэбит. Бэйэбит сайтпытыгар таһаарабыт, пабликтарга таһаарабыт, хуруктары ыытабыт оскуолаларга, хуруттарын де. Потом инник улахан паблик уох быһылаах барлары тиийэ, онтон онон манан. Ыам ыйыттан ин киһи холу төрөппүт бэлиэр көрдөнөн киирэн ыйыттан аха. Аны ти хетти сахсыс класс диэнди. Ити хаастаргар эмиэтин бэҕит болҕомто ураҕат Аха, тоҕо диэтэххинэ тохсус класстар онус 11 класс тириги өги аһара кыралара эмиэ ылбаппыт. Амортото Көрөһүн онтон ти перспективно диэби курдук оҕолор оҕолор Дуннуке. Онотон биллэн турар бу лааҕырга бу хайын устата дьарыктанан ити анимация иһин таһын үйрэтэн биллэн турар оҕолор улахан олоххо үктэнэллэригэр, оскуола бүтэрэллэригэр, онотон бу анимация өттүнэн салгы хайдалларыгар эһиги лааҕыргыт күүс-көм буолара саарбахтаммат. Онон буолар бу күн хассын хаҕаланар лааҕыргыт. Онон ситиһиилэри баҕарабыт эгинэн эрэйдээн туох бар бу уһуйааччыларга, баспытааталарга бараларга. Улахан махтал. Оннука дьонон оҕолор кытаатаарыҥ диэн этэбит, онута күннэтэ саҥа билиини сомсон иһээриҥ. Бу күннэргэ Владимир Галактионович Короленко аатынан Амма нэһилиэгин бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатыгар үйэ аҥара анараа өттүгэр бүтэрбит выпускниктар көрсүһүүлэрэ буолан ааста. Оскуола педагогическай коллективе кинилэргэ анаан кылаас чааһын, уруоктары тэрийэн ыыттылар уонна бу туһунан оскуола суруналыыстара ыыппыт сюжеттарын көрүөххэ. Бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын 1973 сыллаах выпускниктара бион сыллаах үбүлүөйдэрин төрөөбүт, улааппыт оскуолаларыгар муһуннулар. Кинилэргэ анаан оскуола учууталлара кылаас чааһын урукку кэмнэри ахтан, санаан ааһалларыгар история, физкультура, математика, нуучча литературатын уроктарын тэрийдилэр. Биһиги манна үөнэ кэлэн баран интэринээккэ бара олорбуппут. Бөтүҥнэр, чакырдар бары кэриэтэ үксүбүт интэринээккэ. Икки этээстээх мас дьиэ улахан интэринээт баар этэ, онно сүүсчэкэ оҕо олорор этэ. Бары интэринээккэ биир ыал курдук олорбуппут. Наһаа үчүгэйдик улахан оҕолор бары хайыыр дьуһурство барытын оҕолор дьиэ уһуйаан, иһит хомуйан дьуһурствонан уонна утуйа хоспутун бэйэбит көрүдүөрбүтүн барытын бэйэбит сууйар этибит. Онтон үчүгэй баайтык үөрэммиппит, наһаа үчүгэй учууталларга. Биһи кэлэн бара араас оттон туох коллективка наһаа үчүгэйдик киирбиппит оскуолаҕа. Биһиги бэйэ-бэйэбитин наһаа билсэбит, наһаа эйэлээхпит уонна биэс кылаас бүтэрбиппит. Сүүс сүүрбэттэн тахха курдук Ол гынан баран ол оҕолорбутун көрдүбүт да бары наһаа үөрэбит, кэпсэтэбит, билсэбит. Уонна оттон учууталларбытын наһаа истиҥник саныыбыт. Дьоро тэрээһиҥҥэ мустубут ыалдьыттар оччотооҕу үөрэммит кэмнэрин үөрэппит учууталларын олус сылаастык, истиҥник ахтан-санаан аастылар. Оҕо сылдьан түспүт хаартыскаларын көрөн бары да долгуйдулар, ахтылҕан иэйиитигэр куустардылар. Саамай интэриэһиргиирим диэн манна эр дьон учуутал наһаа элбэҕэ үрдэ үчүгэйдик дьоһуннук үөрэтэр этилэр. Ол дьону үрдээн билин ахтабыт, сыаналыыбыт уонна биһи инники олохпутугар улахан үктэли, оруолу оҥорбут учууталларын сыаналыыбыт. Уонна бэйэм манна үөрэммит оскуолабар учууталлаан, дириэктэрдээн уон сыл үлэлээн турардаахпын. Онно бу оскуола, таас оскуола уже баар этэ. Ол оскуола манна оскуола эмиэ ол саҕана алдьархайдаах улахан оскуола этэ. Онно оҕо билиигэ талыгыта ситиһиилэрбит да туохха барытыгар баар этэ. Республика да таһымыгар, Россия да таһымыгар син биллэр-көстөр ситиһиилэрдээтибит. Выпускниктар юбилейдэригэр анаан ахтыы кинигэтин таһаараары сылдьаллар. Саҥа кинигэ бу күннэргэ бэчээккэ барбыт. Онно сүүрбэ аҕыс оҕо бары Отон суох буолбут оҕолорбутугар биһи бу бар билиҥҥи оҕолор эмиэ ахтыы суруйан, оҕолоро, аймахтара ахтыы суруйан биэрдибит. Учууталларбыт туһунан, ол дьэ хайдах үөрэммиппит туһунан наһаа элбэх хаартыскалаах. Уонна бука бары ахтыы биэрбиппитин дьэ олох долгуйа күүтэбит эмиэ ол кинигэбитин. Выпускниктар быйыл оскуолаларын 155 сылын туолар үбүлүөйүгэр оскуоланы бүтэрбиттэр бион сылы билиэтиннэриттэн бары да олус үөрэллэрин, долгуйалларын биллэрдилэр. Саҥа күҥҥэ Амматтан Мария Степанова, Айна Дмитриева, Виктория Федорова, Арина Кононова. Сарсыардаҥ аһылыккыт минньигэс буоллун. Тыа ыала билигин бэйэлэрин ынахтарын үүтүнэн, итии чэйдэрин үүттэнэн, күөрчэхтэрин ытынан аһыы олорор буолуохтаахтар. Оттон куорат дьоно үрүҥ астары Киров аатынан уулусса 12-1 аадырыһыгар баар Малый базар олохтоох ас-үөл павильоннарыттан атыылаһыаххытын сөп диэн ыҥырабыт. Чурапчы, Таатта, Уус Алдан күөх хонуутугар мэччийбит хороҕор муостаахтан кэлбит үүтүн сүөгэйин, арыытын сууратын, иэдьигэйин, көбүөрдээх лэппиэскэтин, быырпах итиэннэ уулаах отон барыанньатын биир сиртэн, маалы баһаартан атылыһыаххытын сөп буолар. Тоһоҕолоон этэбит Чурапчы, Таатта, Тууйума уонна Топтор кооперативтарын астара оҥорон таһарааччы бэйэтин сыанатынан атыыланар. Холобура бу Чурапчы чочогойо иккимээх солкуобай, Уус Алдан суората 85 солкуобай. Тыа сирин аһа үөлэ, кэлии астааҕар биллэн турар иҥэмтиэлээх, химическэй туох даҕаны атын кырааскалаах эбилигэ суох, туһалаах, ахтылҕаннаах буолар. Адрестара икки гиска киирэн чопчу көрүөххүтүн сөп, хайдах булан тиийэргэ Киров уулусса 12 дробь биирэ. Маалы баһаар хаачыстыбата уонна удамыр сыаната биллэн турар бу хаачыстыба мэктиэтэ. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит минньигэстик, тотоойутук аһааҥ, онон тыы ыала билигин дьэ сибиэһэй үүттү үүттээх, бу сүөгэйдээх, көрчэхтэрин дьэ олорор буолуохтаахтар, онто Дьокуускай куорат олохтоохторо ити курдук бараҥҥыт атыылаһыҥ, онуттан чөл туруктаах ара буоларгытыгар биһиги баҕарыа этибит. Билигин тохтобулга барыахпыт, тохтобул кэнниттэн хонууннар кэнниттэн биһиэхэ тутата Тихон Дарбинотов студия кэлиэҕэ, күүтүөххэ, кэтэһиэххэ. Сонун салгыыбын. Дьокуускайга социальнай үлэһит нэдиэлэтэ ыытылла турар киэҥ далааһыннаах тэрээһин Россиятааҕы социальнай сулууспа тэриллибитэ 105 республикаҕа үлэ сылыгар ананар. Киин куоракка бу салаа үлэһиттэрэ хас да күннээх сайдыы эркээйитин түстүүр көрсүһүүгэ муһуннулар. Нэдиэлэ устата кинилэргэ араас хайысхалаах ырытыһар, дьүүллэһэр былаһаакка үлэлиэҕэ, онтон бэҕэһээ республикаҕа үлэлиир социальнай харысхал салайааччылара үлэ кварталыгар муһуннулар. Кинилэр Москваттан кэлбит эксперттэр сүбэлэрин-амаларын иһиттилэр, үлэни тэрийиигэ саҥа көрүүлэри билистилэр. Бүгүн Үлэ министерствота социальнай контрага түһэрсиигэ коллегията буолуоҕа. Бүгүҥҥү тэрээһин бу стратегическай сессия диэн буолар, оттон аныгы үйэ ирдэбилинэн өй-санаа хомуллан, опыттаах дьоннор онуга үлэлииһиччэ социальнай үлэһиттэр салайааччылар мунньустаммыт биһиги министерство биһи хамнаспыт саҥа сүүрээнин, саҥа моделин оҥорон таһаарыахтаахпыт диэн бүгүн мустан турабыт. Биһи государство социальнай хайысхалаах государство, онон социальнай өҥөлөр, социальнай хааччыйыы, социальнай көмүскэл биһи государстволар бастакы сүрүн боппуруоһунан турар. Мирнэйгэ ааспыт сылга быстах хомуурга ыҥырыллыбыт байыастарга уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр көмөнү оҥорорго туһуламмыт штаб тэриллибитэ. Ол курдук волонтердар күннэтэ байыаннай дьайыы буола турар сирдэригэр сылдьар дьоҥҥо араас хабааннаах көмөнү оҥорорго үлэлэһэллэр. Аны туран, баҕа өттүнэн байыаннай дьайыы буола турар сиригэр-уотугар барааччылар ахсааннара элбээн, бу дьоҥҥо бастакы туттуллар наадалаах малынан-салынан хааччыйыыны күүһүртүлэр. Аннараа сылдьыбыт уолаттар кэпсээн, кэпсээннэриттэн хомуллубут набору именно хаамай туттар хээкэйдэрин бардын бэлэмнээммит спальный мешок, улахан 120 килоға диэри уйар рюкзак, кыра рюкзак, фляжка, били котелок буһар котелоктара, инник туохтары бардын бэлэмнээммит термоноски, футболка, били ардах түстэҕинэ плащ, инник моменнары бардын хайаамы хомуйан үчүгэй баай набор оҥороммут уолаттар кэлэннэр көрөллөр, онно көрөн бараннар кырдьык үчүгэй баай набору бэлэмнээбиккит бу маны атлаһаары сылдьыбыппыт диэннэр махтаналлар. Кремль аттыгар оһуохай эттилэр. Москваҕа бүгүннэргэ Кыһыл болуоссакка кинигэ фестивала түмүктэннэ. Барыта араас регионнартан 400 кинигэ кыһата тиийэн бэйэтин продукциятын билиһиннэрэр. Манна Саха сириттэн хайыы үйэ тохсус төгүлүн кытталлар. Бу сырыыга айар кинигэ кыһата Великие победы России диэн саҥа иллюстрированнай хомуурунньугун сүрэхтээтэ. Историяны кэрэһэлиир кинигэҕэ 15 улуу киирсиилэр тустарынан тиһилиннэ. Биллэн турар, манна Саха сирин буойуттара Наполеону кытта Аҕа дойду сэриитигэр кыттыыны ылбыттара сурулунна. Тэрээһин кэмигэр айар кыһа регионнар ортолоругар бастыҥ кинигэни таһаарыынан дипломунан уонна Образ Родины диэн номинацияны ситистэ. Онтон түмүккэ саха норуотун оһуохайын этэннэр үгүс сэҥээриини ыллылар. Бу выставка үрдээх үчүгэй традициялардаах, үгэстэрдээх, биһи манна үрдээх элбэх бэйэбит ааҕааччылардаахпыт, кэлэн мэлдьи сылдьар атыылаһаччылардаахпыт. Онон үрдээҕин астынан киэн туттан туран манна хакабыт ирин билиһиннэрэбит, көрдөрөбүт, бэйэбит кинигэлэрбитинэн, бэйэбит литературабытынан манна Хака сирин культуратын, литературатын интириэһиргээччилэр элбэхтэриттэн үрдээн астынабыт. Сарсыардааҥы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын эфиргэ. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, бука баргытыгар ситиһиилээх таһаарылаах күнү баҕарабыт уонна эппиппит сэрэппиппит курдук бүгүҥҥү сэрэдэ күн Тихон Дармидонтов юрист сүбэтинэн биһиги студиябытыгар кэллэ. Тихон бүгүн биһиэхэ маннык тиэмэҕэ хана уонна оттон сүбэ мобилиҕа уоппускаҕа барарга айан төлөбүрэ диэн. Холобура, быйыл проезднойдаах буоллаххына, өскөтүн туһаммат буоллахпына, эһиилги сылга бу хаалар до диэн ыйтыктар биһиэхэ бу астаҥы биэриибитигэр эмиэ кэлбиттэр. Онон Тихон эйиэхэ тылы биэрэбит уонна бу барар айан төлөбүрүн туһунан сырдатан кэпсээ баһаалыста. Үгүрү-үгүрү буоллун күндү көрөөччүлэрбит. Ото буоларын курдук ити уоппуска кэмнэрэ саҕалананнар, уоппускаҕа боппуруостар отой батсааппытыгар кутулла тураллар. Ол ити боппуруоска эппиттир буоллахха маннык. Бу ураты тыйыс условиялаах Сахабыт сиригэр олорор дьоннор икки сылга биирдэ уоппускаҕа бырайыастарын туһаналлар. Ол бырайыастара кинилэр алта ый үлэлээбит буоллахтарына, уоппускаҕа бардахтарына бастакыннан бэриллэр. Онтон ити быраап буоллаҕына хууммаламмат. Ол аата холобура эн икки сылга бииргэ туһамматаххына, аныскы сылга эмиэ туһаныаххын сөп. Туһамматаххына, ол икки сылынан эмиэ эргийэн кэлэр диэн буолбатах. Ол аата холобура быйыл туттубатыҥ, хорохтор этэллэр, эн бу сылгы туттубатаҥ, оччо икки сылынан дьаһайбылыны биэрэҕин. Оннук диэн буолбатах. Ол аата бу кини туттубатаҥ иһин холобура чэ уоппускаҕар иккитэ проездка барбаккын диэн. Проеһы туһаммаккын диэн. Ол иһин итиннэ эмиэ ити туһаммыныллыбакка хаалбыт аныгыскы сылга эмиэ хаалыан сөп, уонна уоппускаҕа барыаххытын сөп. Икки сыйытыы кэргэним ыам ыйыгар үлэтиттэн уурайда дииллэр. Маныаха от ыйыгар тас дойдуга сынньана барарбар оҕолорбор уонна кэргэммэр мин үлэлиир тэрилтэм айан сыанатын төлүө дуу? Аха, ити Российская Федерация үлэ кодексатыгар этиллэринэн бу дьиэ кэргэҥҥэ, үлэлээбэт дьиэ кэргэҥҥэ сокуоннай сааһын ситэ илик оҕолорго бу киһи уоппускатын кытта бииргэ сынньанса баралларыгар көрүллэр диэн. Ити федеральнай бюджеттан уонна уопсайынан муниципальнай да тэрилтэлэргэ бюджеттан үбүлэнэр тэрилтэлэргэ буолар. Онтон холобура дьэ хайаан көрүөххэйиҥ да ыам ыйыгар кини уурайар, онтон бу проездка холобура чэ от ыйыгар бардын. Аха, онтон кини ыам ыйыгар уурайан баран кини бу үлэтэ хуохтарга учуокка турдаҕына, онтон справка ыллаҕына, кини бу уоппускаҕа барарыгар кини эмиэ барсыан сөп. Бу федеральнай уонна олохтоох бюджеттан үбүлэнэр муниципальнай, худаарыстыбыннай тэрилтэлэргэ сыһыаннаах. Онтон чааһынай дьоннорго чааһынай ити ИП-лар бааллар, чааһынай тэрилтэлэр бааллар. Кинилэр боллаҕына бу Российскай Федерация үлэ кодексатыгар этиллэ сылдьар. Кинилэр бу дьиэ кэргэттэригэр төлүөхтэрин сөп, өскөтүн кинилэр коллективный договордарыгар, договордарыгар игин ол көрүллэр буоллаҕына дии. Сөп. Аны туран маннык ыйытыы үөскүүр. Льготалаах үлэлээбэт биэнсийэлээхтэргэ льготаларын таһынан сынньана, эмтэнэ баралларыгар айан хынатыгар чэпчэтии туох эмит көмө көрүллэр дуо? Ото эмиэ ити пенсионердарга икки сылга биирдэ эмиэ ханна баҕарар сынньаналларыгар Россия иһигэр сынньанарга босхо кыах көрүллэр. Ол гынан баран ити льгота буоллаҕына эмиэ сууммаламмат уонна атын холобура төлөбүрдээх льготалар пенсионердэргэ суохтар. Онтон холобура ким эрэ ханнык эрэ тэрилтэ бэтэрээнэ буоллун игин онно эмиэ кинилэр коллективный договордарыгар эмиэ эбии чэпчэтиилэри эби төлөбүрдэри эмиэ бу проездка көрүөхтэрин сөп. Дорооболоруҥ, 6 ый үлэлээтим даҕаны проезд төлөнөр дуо, эбэтэрин 2 сылы кэтэһиэхтаахпын дуу диэн. Баара курдук бу уоппуска айанын туһанар быраап 6 ый үлэлээбитин кэннэн уоппускаҕа бардаххына. Холобура, сороҕор график быһыытынан сорох киһи ол 6 ый кэннэ барыан сөп. Холо 8 ый үлэлээп буоллун, сорохтор хылга биирдэ бараллар, олин холобур эти 6 ый диэн минимальный сурук. Бу уоппуска проезд быраабын туһанарга. Ол иһин холобура эн бу работодателиҥ эрдэ игин холобура биэриэн хөп хүбүлэһии быһыытынан оччоҕон эн проездкын бу 6 ый үлэлиэххин сөп. Бу 6 ый иһигэр боллаҕына эн бу отпуск без сохранения заработной платы атыннык боростойдук эттэхэ без содержания игин хырыттаххына онтуҥ ол 6 ыйга киирбэт. Отпускаҕа игин хырыттаххына. Ол иһин төлөммөт отпускаҕа хырыттаххына, ол иһин 6 үлэлээтиҥ, онтон отпускаҕа бараргар эрэ туһанаҕын. Эн ол 6 үлэлээтим, бырайыаспын аҕалыҥ, отпускабын аҕалыҥ диир кыаҕыҥ суох. Тоҕо диэн били ааспыкка эппиппит отпуска графига диэн баар, били үлэ тохтооботун курдук, ол график быһыытынан киһи отпускаҕа барар. Ото сылын аайы ити эппитин курдук отпуск без содержания киһи ылыан сөптөө битэр эмиэ. Ото хөбөлөһии быһыытынан эмиэ работодатель бу холобура уважительный бирисинэннэн биэриэн сөп буоллаҕа дии. Ол гынан баран эмиэ сорох кэмнэргэ, сорох түгэннэргэ, үчүгэй да куһаҕан кэмнэргэ холобура работодатель биэрэр эбээһинэстээх диэн. Холобура ыал буоллаххына, ким эбит чугас киһиҥ өллөҕүнэ, инбэлиит оҕолоох буоллаххына, пенсионер буолла үлэлиир буоллаҕына эмиэ буолуон сөп. Бэтэрээннэр бу ураты тус сыаллаах дьайыылар кыттыылаахтара, игин ити бэтэрээннэр игин итинник өлгөтаннан туханаллар. Дорообо, мин пенсионербын дииллэр. Пандемия кэмигэр төлөбүр төлөттөрүлүкпүн, онно хайдах буолар үһүс сылым буолар быйыл диэн. Ото билиим баранган пенсионный фондаттан проездкын ылар буоллаҕын. Алыста туһан диэн. 2 сылга биирдэ диэн буолбата, эн тухамматыҥ даҕаны аныскы сылга эмиэ туһаныаххын сөп. Просто били наһаа хылаайы тухамматыннар диэн итинник хайылар. Холо быйыл туһаннаххына 2 сылынан биирдэ туһанаҕын. Онтон тухамматаххына эн быраабыҥ аныскы сылга көһөн биэрэр. Аныскы сылга отпускаҕа барарбын диэтэххинэ бараҕын. Бу сылга даҕаны холобура эн тухамматах буоллаххына эһиэхэ пенсионердарга отпуска диэн хуох хаһан баҕарар утаһын сөп буоллаҕа дии. Тухамматахпына туханабын диэ. Тухамматаххына туханаҕын, ол барыта хаалар, ол 2 сылы күүтэ-күүтэҕин туханар диэн буолбатах сыыһа иттим. Дьэ Тихаҥа махтанабыт, күндүгэр өччүлэрбит өскөтүн ыйтыылаах буоллаххытына биһиэхэ бу курдук ватсапка суруйаарыҥ, оччотугар аныгыскыга Тихан дьэ эһиги тиэмэҕитин илдьиритэн ырытан биэриэҕэ. Ил Дархан Айсен Сергеевич Николаев көҕүлээһининэн оскуола үөрэнээччилэрин икки ардыларыгар ыытыллар «Спортивные якутяне» оҕо спартакиадата быйыл сөргүтүллэн күн бөҕөһө үөрүүлээх аһыллыыта буолан ааста. Үөрэнээччилэр спорт сөрбө сэттэ көрүҥүттэн саҕалаан түмүктүүр түһүмэххэ 9 көрүҥҥэ күөн көрсүөхтэрэ. Бу эһиил ыытыллыахтаах аан дойдутааҕы оҕо Дети Азии күрэххэ бэлэмнэнии быһыытынан буоларын үөрэх миниистирэ Ирина Павловна Любимова бэлиэтээтэ. Оонньуу уотун ылар алгыс сиэрэ туомар команда хапытаана кыттыылаах Арчы дьиэтигэр ыытылынна. Билигин көрөҕүт, көҥүл тустууга Өрүсүканскай уонна Бүтүн Россиятааҕы турнирдар хас эмэ төгүллээх чөмпүйүөнэ уонна призера Уһук Илин федеральнай уокурук биэнсибэтин боруонса мэтэр хаһаайыныгар Иван Кондаков аатынан Бүлүүтээҕи гимназия ахсыс кылааһын үөрэнээччитигэр Михаил Семеновка барыбылыстыба бэрэстээтэлин солбуйааччы Сергей Местников спартакиада уотун туттарда. Бэҕэһээҥҥиттэн саҕалаан куорат спортивнай былаһааккаларыгар маннык тыҥаһаннаах киирсиилэр саҕаланнылар. Онон оҕолорго, тренердэргэ, төрөппүттэргэ биллэн турар биһиги кыайыыны-хотууну уонна бастыҥ кыайыылаахтары, командалары, онтон да атыттары эһиги анатабыт. Саха телевизорыгар быһа холбонууларга саҥа күн биэриигэ күннээҕи бу спартакиада күннүктэригэр сэргээн сэҥээрэ көрүҥ диэн баргытын ыҥырабыт. Сүүмэрдэммит хамаанда атыттан спартакиада кыттаалахтарыгар итиистиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Ким күүстээх, ким бэлэмнээх, ол кыайдын! Ким күүстээх, ким дьарыктаах, ол кыайдын! Ньурба хамаандатыттан итиистин! Туймаада стадион киэҥ түһүлгэтигэр Спартакиада чэпчэки атлетикаҕа күрэхтэһиилэрэ үгэннээн турар кэмнэрэ. Кыһыл көбүөр устун сүүрүктэр ким бастыҥын быһаараллар. Онтон быһыйтан быһыйдары быһаарарга бу манна ыстаныы түһүлгэтэ төрүттэннэ. Кылыы, буур уонна куобах үстэ ойуу киппэ туругу үчүгэй бэлэми ирдиир. Кыттааччылар түргэн-түргэнник кылыыттан буурга, бууртан куобахха көһө охсуохтарын наада. Ойуох иннинэ аҕыйах миэтэрэ сүүрэр тоҕоостоох, ол эрэн сурааһыны кэһэр ончу сатаммат. Кэстиҥ да заступ диэн команда бэриллэр. Дьэ бу сүүрэн иһэр Уонна бу холобура кумахха кэлэн түстэ. Кумахха эрэ кэлэн түстэҕинэ бу хас миэтэрэни ойбутун мээрэйдииллэр. Холобура кини ол көбүөргэ кэлэн түспүт эбитэ буоллар, нет диэн хамаанда бэриллиэхтээх этэ. Хас биирдии бу кумахха кэлбит кыттааччы кэнниттэн анал кыраабылынан барытын көннөрөн иһэллэр. Уопсайа бу көрүҥҥэ 27 уол уонна 26 кыыс кыттыыны ыллылар. Түмүккэ уолаттарга үһүс миэстэни Мээх Хаҥаластан Михаил Попов, иккис миэстэни эмиэ Мээх Хаҥаластан Максим Семенов уонна бастакы миэстэни 12 сыалай 66 метр көрдөрүүлээх Намтан Лев Барашков ыллылар. Кыргыттарга үһүс миэстэ Дьокуускайтан Елена Файзулина, иккис Өлүөхүмэттэн Дарья Громова уонна бастакы миэстэ Мииринэйтэн Ксения Калачевская буоллулар. Аскалон Семенов, Андрей Лазарев. Саҥа күн. Ким бэлэмнээх, ким күүстээх, ол кыайдын! Өлөөн хамаандатын аатыттан кыттааччыларга уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Баскетбол үс-үскэ көрүҥэр өрөспүүбүлүкэбит араас муннугуттан 2-8, 2-9 сыллаах төрүөх 152 оскуола оҕото кытта кэллэ. Уолаттар секцияларыгар сүүрбэ, кыргыттарга 18 хамаанда бэйэлэрин оройуоннарын чиэһин көмүскээн күөн көрүстүлэр. Бу күннэр устата баскетбол күрэхтэһиитэ бастакы уонна алтыс нүөмэрдээх оҕо спортивнай оскуолаларыгар ыытыллыа. Изначально мы рассчитывали, что команд будет больше. Расписание было составлено на 4 игровых дня. Но команд приехало немного меньше, чем мы ожидали, поэтому мы сократили наши игровые дни до трех. У нас всего участвуют 20 команд юношей и 18 команд девушек. Они играют в четырех подгруппах, то есть у юношей это 4 подгруппы по 5 команд, у девушек это тоже 4 подгруппы, в двух подгруппах 5 команд и в двух подгруппах по 4 команды. Две сильнейшие команды из подгруппы, они выходят, соответственно, уже друг на друга, играются кресты, ну и определяются финалисты. Командаҕа түөрт киһи баар, биирдэрэ сапааска олорор. Оонньуу түмүгүнэн ханнык хамаандалар полуфиналга тахсаллара биллиэҕэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ тыҥааһыннаах кирсиилэртэн биирдэстэрэ Амма уонна Мирнэй уолаттарын оонньуулара. Ойон көтөн кытаанах бэлэмнээх уолаттар күөн көрсүһүүлэрин түмүгүнэн Амма хорсуннара мирнэйдэртэн биир эрэ баалынан хотторон бэйэлэрин подгруппаларыгар иккис миэстэҕэ тигистилэр. Бүгүн хайдах оонньоотугутуй? О, наһаа дайнадыбыт, командалар күүстээхтэр. Наһаа благодарнабыт ичи битини ылбыттарыгар. Онтон бу сыл биһи күүстээхтик дьарыктаммыппыт. Оонньууну көрдөрдүбүт, кыргыттарым пока кыайан иһэллэр. Уолаттарым хомойуох икки кыайыылаахпыт Ленск. Мирнейдеге хоттордубут каранан бэлэм бар. Да, достойный кичэктир. Туоххут тиийбэти санаатыгытый? О, барыта тиийэр тиийэр то характербыт арыйда. Элбэх старт надо, элбэх старт надо. Баскетболбут холбура таһайдан иһэр диэххэ сөп бу стрит иһин. Элбэх күрэхтэһии оҥоһуллар да буоллар, оҕолор үрдээн күүскэ биллиэхтэрэ. Ханнык хамаанда тренер аҕыный? Горнай. Оонньоотулар оҕолоруҥ? Хайдах оонньуулларый? Үчүгэй уолаттар иккитэ оонньоон биирдэ кыайдылар, биирдэ хоттордулар. Онтон кыргыттарым иккитэ оонньоон пока иккитэ хоттордулар. Сөп уонна баскетболист киһи хайдах буолуохтааҕый? Тох, кини лана бэйэтин уһун кырайын диэбэккэ бэйэтин үчүгэй хайахтаах тренировка сыстар. Хайдах оонньоотугутуй? Үчүгэй биир кыайыылаахпыт, биир хотторуулаахпыт. Бу кэнтэн билигин иккис бу кэнтэн биир оонньуу буолар, онтон Жиганскайдары кытта кисөөт. Маҥнайгы күн түмүгүнэн полуфиналга уолаттарга Горнай, Нерюнгри, Мирнэй, Амма, Ленскэй, Нам, Бүлүү уонна Дьокуускай хамаандалара киирдилэр. Кыргыттарга Уус Майа, Ленскэй, Амма, Нерюнгри, Бүлүү, Нам, Мирнэй, Дьокуускай. Спортсменнар өссө икки күн киирсиэхтэрэ. Бастыҥ аатын ханнык оройуон хамаандата ылара буолуой? Николай Федоров, Александр Колмогоров, Моника Попова, Саҥа күн, Дьокуускай. Оскуола саастаах оҕолор спартакиадаларыгар кыраҕы харахтаах, бэргэн ытааччылар булдьанан ытыыга күрэхтэрэ саҕаланна. Булдьанан ытыы көрүҥэ оонньуулар балаһыанньатын быһыытынан икки хайысхаҕа арахсан ыытыллар: бэстилиэтинэн ытыы уонна бинтиэпкэнэн ытыы. Булдьанан ытыы күрэх сүрүн ирдэбиллэрин уонна балаһыанньатын туһунан биһиэхэ бүгүн тренер, судьуйа Күннэй Эверстова кэпсиэҕэ. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Бу күрэхтэһиибит биһэн икки иһиринэн буола турар. Бу манна дохсуҥҥа уонна дюшша иштиригэ буола турар. Бу манна винтовканан таһыдьаллар оҕолор. Икки тир бар. Олонно уолтары таһыдьаллар, хобу тирга кыргыттары тураллар. А, очоҕуна икки хааланан буола турар Влади. Кыргыттар онно уолаттар диэн көрөргүт курдук бу биһиги кыргыттар саалаларыгар киирдибит. Отон ханнык командалар онно командаттан Биир командаҕа түөрт оҕо киирэр, икки уол, икки кыыс. Ол общай түмүктэринэн команда түмүгэ таххар. Бу билигин упражнениялар пробные тыыталлар 15 мүнүүтэ. Онтон ол кэнниттэн зачеттар алтон тыы. Биир час 15 мүнүүтэ онно. Биир час 15 мүнүүтэни быһа оччоҕуна биир оҕо ытата турар. Энни хамсаабак қара биир иргэ туран эрэ тулуурдаахтык үлэлиир. Булдьанан ытыы оҕону туруоруммут сыалын ситиһэргэ, сымса туттунуулаах, ону тэҥэ тулуурдаах уонна холку буоларга үөрэтэр. Түөрт аҥаар киилэ ыйааһыннаах бинтиэпкэни баһылаан, эрэллээхтик тутан-хабан, чаастан ордук бириэмэ устата хамсаабакка туран ытарга күүс-уох, дьаныар ирдэнэр. Советскай Союз геройа, снайпер Федор Хлопков дойдутуттан сылдьар Томпо улуһун хамаандатын бэрэстэбиитэлэ Валерия Винокурова икки сыл устата кыһыннары-сайыннары булдьанан ытыынан дьарыктанар. Бу ытыы спорда киһиэхэ сайыннарар диэн самый главное тулуурдаах буолууну уонна маннык дьулуурга инники тардыһыыны. Онтон бу дьэ ытыыга чааһынан удержаниеҕа турабыт. Ол онно саабытын тутан баран онно тулуур иҥин барыта хайдар. Булдьанан ытыы күрэҕэ икки күн устата ыытыллан, кыайыылаах хамаанданы быһаарыаҕа. Хамаандалар бары кэриэтэ күүстээхтэр, онон тыҥааһыннаах киирсиилэр буолаллара күүтүллэр. Булдьанан ытыы күрэхтэһиитэ атын спорт көрүҥнэрин күрэхтэһиилэриттэн биир сүрүн уратытынан оҕо тус эйгэҕэ киирэн кини сыалын табарын туһугар манна уу чумпу буолуохтаах күрэхтэһээччилэр даҕаны, көрөөччүлэр даҕаны, тренердэр даҕаны ордук хостугу да тыаһаппат уонна кэпсэппэт буола сатыыллар. Арай дөрүн-дөрүн булдьа тыаһа эрэ иһиллэр. Оонньууларга бу көрүҥҥэ өрөспүүбүлүкэбит үгүс улууһуттан хүрбэ биир хамаанда, аҕыс оҕо, ол иһигэр 39 кыыс, 41 уол кытталлар. Икки күн устата икки сиринэн 14 судьуйа үлэлиир. Күрэххэ хас биирдии спортсмен, хас биирдии оҕо маннык анал таҥастаах буолар. Үөһээ өттүлээх, онно ыстааннаах, ону тэҥэ тус маннык саалаах буолар. Бу барыта анал бэрэбиэркэни ааһар. Бу туһунан биһиэхэ Александр Гаврильевич Сидоров сааны бэрэбиэркэлиир судьуйа кэпсиэҕэ. Оҕолор костюмнаахтар, чистовары, хаалаахтар, ону бэрэбиэркэлиибит. Так, бу маны наһаа кыраас буолуохтаах, бу тимэҕиттэн ылларабыт, анал прибордаахпыт. Так, бу маны тардан көрөбүт, онно бу хеттаан тымыытыр буолуохтаах. Маннык барыахтаах. Вот тимэҕин барытын маннык тардан көрөбүт. Так, оннук бэрэбиэркэлэнэр бу костюм. Так, онно илиилэрин туттахтарына, хотуруктарын туттахтарына бу манан мантан аллараа булуохтаах. Сөп. Ити костюм чааһыгар. Так, саа чааһыгар. Саабыт буоллаҕына чисто барыта туох буолуохтаах. Бу прицела мантан тахсыахтаах. Бу манна туох да сыһыарыллыахтаах. Шевиоҕа бу мантыкпыт бу. Короче, бу размердарынан чисто барыта туох болар. Улахан да кыра да буолуохтаах, ровно оннук размердаах буолуохтаах. Булдьанан ытыы оҕону дьулуурдаах, санаатын үмүрү тардар кыахтаах, кытаанах майгылаах буоларга эрчийэр. Бу көрүҥҥэ күрэххэ бастакы күн түмүгүнэн Дьокуускай куорат, Горнай, Бүлүү, Томпо улуустарын хамаандалара үрдүк көрдөрүүлээх иһэллэр. Күрэхтэһии түмүгүн бүгүҥҥү түмүктүүр күн быһаарыаҕа. Күүстээхтик, дьаныардаахтык дьарыктаммыт хамаанда инники күөҥҥэ тахсыаҕа. Сардана Худогизова, Александр Колмогоров, Саҥа күн, Дьокуускай. Кыайыы биһин сыла спорт барыһыгар бокса бастакы күнэ түмүктэннэ. Аҕыйах команда кэлбэтэҕин иһин уон эрэ пара кииристэ. Онтон бүгүҥҥэттэн саҕалаан күүстээх киирсиилэр саҕаланаллар. Уопсай сүрбэ аҕыс пара бу ринга тахсан инники күөҥҥэ уонна бастакы иһин былдьаһыахтара. Онтон билигин Дьокуускай хамаандата бу сиргэ икки өттүнэн дьарыктана сылдьаллар. Горный, Сунтара Дьокуускай халыҥ хамаандатын чиэһин көмүскүүр ахсыс класс үөрэнээччитэ Дамир Борисов элбэх сбордарга сылдьан күн бүгүн рингаҕа хамаандатын аатын көмүскүү тахсыа. Кини боксаҕа алтыс сылын дьарыктанар. Күрэхтэһии иннинэ күҥҥэ иккитэ дьарыктанар эбит буоллахтарына, билигин оннук буолбатах. Аргыйналлаан күрэх иннинэ эти хааны уһугуннараллар, өйү-санааны сааһылыыллар. Маннык төһө өр дьарыктанааты төһө бириэмэ? Дьарык күрэх иннинэ бойунна чэпчэкилэр тиэгүдүк буолар. Уһуктарга инне Айхал Никифоров боксаҕа кыра эрдэҕиттэн сөбүлээн сылдьар. Элбэх күрэхтэргэ кыттар буолан утарааһааччыларын кытта элбэхтэ киирсибит эрээри, бу спартакиадаҕа саҥа кыттааччылар кэлбиттэрин бэлиэтии көрбүт. Элбэх кии кыттар ити Перес республика буолбут оннооҕор элбэх улус элбэх улустартан кэлбит атын уолаттар да кэлбиттэр постоянно биир уолаттар буотах ити республика постоянно биир уолаттар кэлбит барылар көрө Аны атыттар кэлбиттэрин элбэх бол билсиһиин элбэх. Онон киирсии тыҥаһанаах буолар буолуо да? Ыарахан болуу. Дьарыктаны уну хайдах асты? Дьарык үчүгэй барыта. Сбордаммыппыт бу. Куорат сборная. Бастыгы дюшшака, бастаан парка дьарыктанар этибит. Бастыгы неделябитин кросс-тур этибит. Олон онтон пара, снаряд барытын туох этэ. Техника чай-чайдааппыт. Онтон күрэхтэһии бастакы күнүн Россия биэс төгүллээх, Европа икки төгүллээх чемпиона Василий Егоров тус тренера Николай Егоров спартакиада кэскиллээҕин итиэннэ оҕолор бэлэмнээхтэрин хайҕыы кэпсиир. Бастакы күн буолан арыы спокойно. Тэҥҥэ оҕолортон тугу атыылларын, тугу хайылларын субаады кииристилэр. Бу спартакиададан холобура хыл, хыл түмүгэр буолар дии. Но хас биирдии тренер бу хыллааҕын түмүгүн эмиэ оҕолорун көрүөн наада хайдах бэлэмҥэ тиийбиттэрин, бу эһиги бэлэмҥэ хайдах тиийэллэрин эмиэ бу спартакиада наада. Онно тугусана команднай буолан командаҕа интэриэстээх спартакиада. Онон мин, мин бэйэм тус бэйэм туһалаах, наадалаах күрэхтэһиэххэ наада. Хаҕабыт сирэ махтал, көрөөччүлэрбитигэр боксаны таптааччыларга, спорду таптааччыларга боксаны көрүн, оҕолору көрүн, оҕолоргутун поддержкалаан, онтон спортка такайын диэн этиэм этэ. Уопсайа боксаҕа 104 оҕо киирсиэ, 113 уол, 30 кыыс оҕо. Кыайыы биэһин сылын спорт уораҕайыгар боксаны сэҥээрээччилэр бүгүн икки чаастан кэлэн көрүөххүтүн, оҕолорго ыалдьыаххытын сөп. Джулс Иванов, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Үс спортсменнарга уруй, айхал! Биһиги таатталар күрэхтэһэргэ бэлэм кэллибит. Ура! Үөһээ Бүлүүлэргэ уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Үөһээ Бүлүү хамаандата Саха сирин оскуолаларын спартакиадатыгар кыттарга бэлэм! Ура! Ити курдук күндү көрөөччүлэрбит, биһиги биирдилээхтэрбит бу спартакиада көрүҥнэринэн үллэстэн эһиэхэ күннүк оҥорон таһаардылар. Онон оҕолоргутун Билэр дьоҥҥутун көрбүккүт истибиккит буолуо биһиги эрэнэ саныыбыт. Оннук онон күннэтэ сарсыардаттан саҥа күн биэриини көрөҥҥүт, оҕолоргутун көрөҥҥүт, дьэ кинилэргэ ыалдьаҥҥыт, оннуттан бастыҥ талааннаах чаҕылхай спорду өрө тутар биһиги инники кэскиллэрбит бу курдук бэйэ-бэйэлэрин кытары алтыһаннар, билсиһэннэр оннуттан ким бастыҥын быһаарсар бэртээхэй спорт бырааһынньыгынан. Үс каналынан бүгүн эмиэ быһа холбонулары көрүҥ. Мамонт Якутия үрбөтүт, у нас НВК Саха каналларыгар көрүҥ. Этэҥҥэ сылдьыҥ, хасын көрсүөхпүт.